zaangc Ziouv yiem zaangc zienh nyei lungh ndiev. Mbuo hnangv nor zaangc Ziouv yiem zaangc zienh nyei lungh ndiev. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo benx zaangc Ziouv nyei mienh, zaangc Tin-Hungh nyei mienh, yiem naaiv zaangc zienh nyei lungh ndiev. Ging-Sou maaih buo kang oc, Cuotv I^yipv Sou 20 zaang da'3 yiemc taux da'4 yiemc, Singx Nzung Sou 95 zaang da'6 yiemc, Yo^han Sou da'4 zaang 24 yiemc. Se mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc jienv, fai mbuo zueiz jienv naaiv deix mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh duqv nyei oc. Mbuo zingh nqaengc naaic gunv mangc jienv yie doqc jienv mingh, mbuo mangc jienv mingh duqv mi'aqv hnangv nor. Cuotv I^yipv 20 zaang da'3 yiemc mingh taux da'4 yiemc. Cuotv liuz yie, naaiv Tin-Hungh gorngv oc, Tin-Hungh mbuox I^saa^laa^en Mienh, cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx, maiv gunv yiem gu'nguaaic lungh, yiem ga'ndiev ndau, fai yiem ndau-ndiev nyei wuom gu'nyuoz haaix nyungc nyei fangx. Singx Nzung Sou 95 zaang da'6 yiemc ninh gorngv, Daaih maah! Mbuo oix zuqc puoqv njiec baaix ninh. Mbuo oix zuqc gueic njiec zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv nyei nza'hmien. Yiem Yo^han Sou Yesu gorngv oc, mbuo zaangc Tin-Hungh naaic hnangv nor zaangc. Yo^han Sou da'4 zaang 24 yiemc. Tin-Hungh se Singx Lingh. Zaangc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc longc hnyouv caux zien leiz zaangc. Ging-Sou naaic hnangv nor gorngv oc, mv baac mbuo mienh nyei waac faan dorngc mingh ninh gorngv oc, se gorngv mbuo zaangc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc longc Singx Lingh caux longc zien leiz zaangc nor. Mv baac mbuo hiuv duqv oc, Janx nyei waac gorngv duqv mengh nyei, mbuo haih doqc Janx nyei waac, mbuo hiuv duqv gorngv naaic, m'joux waac naaic mv zeiz gorngv longc Singx Lingh zaangc Tin-Hungh, mv baac longc hnyouv zaangc. Weic zuqc Singx Lingh se Tin-Hungh, Tin-Hungh se Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo mv haih longc Tin-Hungh zaangc Tin-Hungh oc. Hnangv nor mbuo haih longc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei hnyouv, ei jienv zien leiz zaangc Tin-Hungh hnangv. Hnangv nor mbuo jangx jienv, mbuo juangc jienv daux gaux liuz hoqc taux norm hoc-dauh oc, gorngv taux gorngv mbuo hnangv nor zaangc Ziouv yiem zaangc zienh nyei lungh ndiev. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex, yiem dauh doix mienh ninh mbuo ginv mv muangx Ziouv nyei waac, ginv baamz zuiz dorngc Ziouv, zuiz bieqc baamh gen daaih, yie mbuo baamh mienh doic jiex doic, ginv mv zaangc zeix yie mbuo daaih wuov dauh Ziouv, mv baac daaux nzuonx yie mbuo ginv zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Mv gunv gorngv mienh longc buoz diu doz waac nanv daaih fai, Zaangc Diex, yie mbuo zaangc nyungc nyei. Mv baac yie mbuo duqv Ziouv ginv nyei mienh, duqv Yesu njoux nyei mienh, duqv Ziouv ken nzuonx nyei mienh, duqv Ziouv dorh nzuonx, duqv Ziouv zuoqc nzuonx daaih nyei mienh, yie mbuo zaangc zeix yie mbuo daaih wuov dauh Ziouv, dongh hnamv yie mbuo wuov dauh Ziouv, bun ziangh maengc, bun diemv-diemv qiex yie mbuo tauv wuov dauh Ziouv. Yie mbuo benx zeix daaih nyei mienh, yie mbuo duqv zipv, yie mbuo yaac zieqv duqv. Mv daan hnangv, yie mbuo yaac zaangc zeix yie mbuo daaih wuov dauh Tin-Hungh. Yie mbuo mv daan gorngv zaangc hnangv, yie mbuo horpc zuqc jorm hnyouv nyei, longc nzengc hnyouv ei jienv zien leiz zaangc wuov dauh Tin-Hungh, weic zuqc ninh gengh puix duqv. Yie mbuo mv daan gorngv zuqc puoqv njiec, gueic njiec yiem cing-mborqc, mv baac yie mbuo zuqc gueic njiec, puoqv njiec yiem yie mbuo nyei hnyouv mbuoqc meih, muangx meih nyei waac. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng, longc Ziouv nyei waac. Longc Ziouv nyei waac Ging-Sou njaaux yie mbuo, hemx yie mbuo, orn yie mbuo zoux horpc nyei jauv, zorc dongh yie mbuo zoux dorngc nyei dorngx, bun sienx Ziouv nyei mienh maaih hnyouv ngorc zien leiz, maaih hnyouv ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac, maaih hnyouv ziangh caux zoux ei jienv Ziouv za'eix, dongh biux mengh nyei yiem Ging-Sou, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Ziouv longc Ziouv nyei bou douc Ziouv nyei waac ih hnoi, Zaangc Diex, bun yie mv pienx yaac mv pien meih nyei waac, weic bun haiz nyei mienh duqv hiuv duqv meih, bun ninh mbuo hiuv liuz meih, bun ninh mbuo haih hnamv meih, ninh mbuo haih ei jienv meih nyei waac ziangh, ei jienv waac zoux yiem ninh mbuo nyei maengc. Yie hnangv nor daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Baamh mienh haih zaangc zeix ninh mbuo daaih wuov dauh Ziouv, fai haih zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv, i diuc hnangv yiem naaiv naaic. Yiem naaiv seix zaangc nor, mbuo baamh mienh aqv, mbuo haih zaangc zeix mbuo daaih wuov dauh Tin-Hungh, fai haih zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Se gorngv yiem naaiv baamh gen orqc, mbuo mv zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv, mbuo daaih zaangc zienh orqc. Mbuo mienh nyei waac gorngv zaangc zienh. Baamh mienh oc, mbuo buatc taux baamh mienh dongh zaangc zienh nyei mienh fai gorngv dongh mv zeiz zaangc Ziouv nyei mienh, ninh mbuo zaangc ga'naaiv. Mv gunv gorngv mbuo baamh mienh naaic ninh mbuo longc maaih deix oc, ninh mbuo zaangc longc buoz waac daaih nyei fangx. Maaih deix ninh mbuo longc hieqv oc, diu, douz daaih, daaih benx hieqv daaih donv jienv ndau zaangc. Maaih deix ninh mbuo longc ga'naaiv nanv daaih, maaih deix ninh mbuo longc ga'naaiv ndingh daaih, longc ga'naaiv mborqv daaih. Ninh mbuo zaangc nyungc-nyungc naaic zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv hnangv. Zaangc fai buoqc zaangc Tin-Hungh mv joux waac eix leiz mbuo zuqc bieqc hnyouv taux oc, se gueic njiec fai mbaapv njiec baaix weic zieqv duqv Tin-Hungh, zic duqv fai puix duqv. Mbuo daaih zaangc Tin-Hungh naaic, mbuo zieqv duqv ninh, ninh puix duqv. Gauh jienv jiex naaic hnangv yie gorngv nor, mv zeiz gorngv cing-mborqc gueic njiec. Mbuo buatc ninh mbuo zaangc zienh nyei mienh, ninh mbuo cing-mborqc gueic jienv ninh mbuo zienh nyei nza'hmien. Mv baac mbuo sienx Ziouv nyei mienh naaic, mv zeiz gorngv mbuo cing-mborqc gueic njiec, mv baac mbuo nyei hnyouv gueic njiec. Mbuo nyei hnyouv gueic njiec yiem Ziouv nza'hmien, hnyouv mbuoqc Tin-Hungh gunv, hnyouv muangx Tin-Hungh nyei waac, hnyouv ei Tin-Hungh nyei waac, zaangc Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor. Yesu ganh gorngv zien zaangc Tin-Hungh nyei mienh naaic zuqc longc hnyouv caux ei zien leiz zaangc. Hnangv nor mbuo hiuv duqv zaangc Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo zuqc maaih hnyouv nyei mienh. Mbuo yaac zuqc hiuv duqv zien leiz. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv zien leiz naaic, mbuo mv haih zaangc zien wuov dauh Ziouv. Mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz se haih zaangc zien wuov dauh Ziouv hnangv Yo^han Sou 4 zaang 24 yiemc. Baulo ninh gorngv oc, zien-zien zaangc Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor. Ninh hnangv nor gorngv, Baulo ninh gorngv, zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor. Mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv hnangv naaiv zoux se horpc nyei, weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Lomaa Sou 12 zaang 1 yiemc ninh gorngv taux mbuo zien-zien zaangc Tin-Hungh naaic hnangv nor zoux oc, zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv. Mv baac maaih maengc nyei oc. Saeng-kuv nor mbuo daix liuz saeng-kuv zinh ndaangc ninh mbuo ziec, dorh saeng-kuv mingh ziec nor hnangv nor. Ih zanc mbuo buatc oc, mienh zaangc zienh nyei mienh dorh saeng-kuv mingh ziec ninh mbuo zienh naaic, ninh mbuo daix liuz saeng-kuv dorh mingh ziec. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zorqv mbuo ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv. Ziec nyei ga'naaiv naaic mbuo gorngv maaih leiz gorngv bun nzengc aqv. Mv zeiz weic ganh aqv. Mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei. Naaiv benx zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh naaic hnangv nor oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih camv nyei, mbuo sienx Tin-Hungh nor mbuo gorngv, mv baac mbuo mv hiuv duqv zien-zien zaangc Tin-Hungh nyei eix leiz hnangv nor. Mbuo duqv Tin-Hungh zeix mbuo daaih nyei mienh, haih zaangc zeix mbuo daaih wuov dauh Tin-Hungh naaic benx fuqv, benx en-zingh gengh hlo haic nyei en-zingh. Hnangv Singx Nzung Sou 95 zaang 6 yiemc gorngv, Daaih maah! Fiev Singx Nzung Sou gorngv, Daaih maah! Mbuo oix zuqc puoqv njiec baaix ninh. Mbuo oix zuqc gueix njiec zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv nyei nza'hmien. Naaiv naaic mbuox taux mbuo, mbuo daaih taux naaiv i gitv lungh ndiev mbuo zueiz jienv. Mv gunv gorngv mbuo zueiz njiec don mingh oc, mv baac mbuo daaih taux naaiv naaic mbuo zaangc Ziouv mienh aah, mbuo nyei hnyouv oix zuqc puoqv njiec, oix zuqc puoqv njiec baaix ninh. Gorngv Tin-Hungh zic duqv mbuo mv zeiz daaih naaiv zoux leiz oc. Corc mbuo daaih naaiv zoux leiz naaic mbuo piatv nyei zinh ndaangc mbuo mienh waac heuc leiz-baaix nor, mingh liuz zoux liuz leiz duqv mi'aqv. Yie mv oix mingh, mv baac mingh zoux dangh leiz. Yie mv mingh nor, mienh gorngv yie caux hnyouv mingh, hnangv naaiv yie mingh zoux dangh leiz. Naaic mv zeiz buoqc zaangc oc. Buoqc zaangc mienh aah, mbuo daaih taux naaiv mv gunv gorngv mbuo sin zueiz jienv naaiv, mv baac mbuo nyei hnyouv puoqv njiec baaix Tin-Hungh. Mienh dorh nzung nyei mienh oc, ninh mbuo longc qiex baaux nzung ceng Tin-Hungh weic buoqc zaangc. Mbuo youh ndiev mienh mbuo longc mbuo qiex baaux cuotv daaih oc, ceng Tin-Hungh weic zuqc mbuo ganh nyei hnyouv puoqv njiec Tin-Hungh puix duqv yie mbuo gorngv deix waac ceng ninh. Mbuo oix zuqc gueic njiec zeix mbuo wuov dauh nyei nza'hmien. Mbuo nyei hnyouv gueic njiec nyei fai? Mbuo daaih taux ih ndorm oc, yiem mbuo nyei maengc mbuo mangc gaax norm-norm dorngx yiem mbuo nyei maengc mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei fai? Fai gorngv haaix nyungc mbienc mbuo mbuoqc hnangv, haaix nyungc mv mbienc mbuo mv mbuoqc. Zaangc Tin-Hungh nyei mienh aeqv, ninh mbuo nyei maengc gueic njiec yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Lengc jeiv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh se benx zaangc Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo maaih camv nyei, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mv baac ninh mbuo mv zaangc. Mv baac mbuo zien-zien sienx Tin-Hungh mienh, mbuo gengh zuqc benx zaangc Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo mv haih gorngv mbuo zien-zien sienx Tin-Hungh mienh se gorngv mbuo mv buoqc zaangc ninh, mbuo mv mbuoqc ninh oc. Zaangc zeix mbuo wuov dauh Tin-Hungh, zaangc zien wuov dauh Ziouv, zaangc zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv, mv daan longc nzuih gorngv hnangv. Mv daan gorngv yie gorngv liuz mv deix waac gorngv yie zaangc Ziouv nyei mienh hnangv. Mv baac mbuo zuqc ziangh mbuo nyei maengc oc, ziangh mbuo nyei maengc gorngv biux mengh gorngv mbuo gengh buoqc zaangc ninh, mbuo gengh mbuoqc ninh, mbuo gengh muangx ninh nyei waac yiem norm-norm dorngx, yiem mbuo nyei nyungc-nyungc, yiem mbuo nyei maengc. Sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv nyungc baav mbuo ei Tin-Hungh, nyungc baav mbuo mv ei Tin-Hungh, mv zeiz oc. Sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo zuqc zoux nyungc-nyungc yiem mbuo maengc daaih mbuoqc Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh puix duqv mbuo buoqc zaangc, mbuo oix zuqc a'hneiv njien-youh nyei buoqc zaangc ninh, zaangc ninh. Weic Tin-Hungh se Tin-Hungh, weic zuqc ninh zoux nyei gong hnangv Singx Nzung Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Singx Nzung Sou mienh hnangv nor gorngv, ninh gorngv Singx Nzung Sou 128 zaang da'yietv ninh gorngv, maaih mienh mbuox yie, maaih mienh mbuox yie, mbuo mingh zaangc Ziouv nyei biauv orqc, yie ziouc njien-youh haic. Naaiv hnangv nor, maaih mienh mbuox meih, mbuo mingh zaangc Ziouv, meih a'hneiv nyei fai? Maaih mienh mbuox meih gorngv mbuo mingh sienx Tin-Hungh, meih a'hneiv nyei fai? Maaih mienh mbuox meih gorngv yie mingh, mbuo mingh buoqc zaangc, meih a'hneiv nyei fai? Horpc zuqc njien-youh a'hneiv nyei orqc. Maaih mienh hnangv nor mbuox meih, hnangv Singx Nzung Sou nor. Se gorngv meih sienx Tin-Hungh mienh, mienh gorngv, Ov, taux buoqc zaangc hnoi mbuo zungv mangc duqv taux hnoi oix njien-youh gorngv mingh buoqc zaangc. Yiem mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc mbuo zanc-zanc hnoi-hnoi buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv gunv mbuo mv longx yiem ndie-sai biauv, mbuo yaac haih zaangc Tin-Hungh nyei. Mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo zieqv duqv ninh en zingh, mbuo tov Tin-Hungh bun ndie-sai maaih cong-mengh haih zorc. Mbuo zoux jienv gong ziangh hoc mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh bun qaqv mbuo, bun mbuo maaih qaqv haih zoux gong, bun mbuo haih zaux haih mingh haih daaih, bun mbuo buoz haih zoux, bun mbuo m'nqorngv-famv longx nyei corc haih zoux gong. Mv la'kuqv ga'naaiv. Mv gunv mbuo haaix ndau baac yiem mbuo nyei maengc nor, se gorngv mbuo gengh sienx Tin-Hungh mienh, zaangc Tin-Hungh mienh naaic, mv gunv mbuo haaix ndau baac mbuo ziangh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, zanc-zanc zaangc kaux Tin-Hungh. Niouv jienv cie ziangh hoc mbuo yaac haih zaangc Tin-Hungh. Mbuo haih muangx doz, mbuo haih muangx nzung, mbuo haih baaux nzung, mbuo haih muangx doz, mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh mbuo buatc nyei sic. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo horpc zuqc njien-youh. Mv zeiz gorngv mv maaih sic yiem mbuo nyei maengc. Sic naaic zanc-zanc maaih, maaih nyungc-nyungc sic, maaih baac sic, mv lauh aengx maaih sic. Mv baac mbuo nyei njien-youh naaic yiem Yesu Giduc, weic zuqc mbuo nyei Ziouv Yesu naaic hnangv nor. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux zaangc zienh nyei lungh ndiev. Mbuo yiem nyei lungh ndiev naaiv, ninh mbuo zaangc zienh nyei lungh ndiev orqc. Sienx Yesu mienh aah, mv maaih hnoi gauh camv jiex mv sienx Tin-Hungh mienh yiem naaiv lungh ndiev. Maaih mienh camv nyei gorngv Meiv Guoqv mienh camv nyei mv zaangc Tin-Hungh, yaac mv zaangc yietc nyungc. Maaih deix mienh gorngv Meiv Guoqv deic-bung naaiv Tin-Hungh yaac mv zaangc yietc nyungc, mv zaangc aqv. Maaih deix mbuo Iu-Mienh taux Meiv Guoqv deic-bung daaih mbuo mv zaangc yietc nyungc aqv. Naaic mv zeiz orqc. Ninh mbuo mv zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv, ninh mbuo daaih zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Aav dangh bun mbuo mangc muonc nyei. Lungh ndiev mienh camv orqc, mbuo buatc taux maaih deix mienh gorngv Meiv Guoqv deic-bung naaic, maaih mienh mv zeiz gorngv ninh mbuo mv zaangc yietc nyungc. Maaih deix gorngv ninh mbuo zaangc ziex nyungc. Maaih i jauv mienh orqc, maaih jauv mienh gorngv Meiv Guoqv deic-bung mienh naaic camv nyei mv zaangc yietc nyungc, Tin-Hungh yaac mv zaangc, mienv yaac mv zaangc, yietc nyungc mv zaangc. Maaih jauv mienh gorngv, O, mv zeiz hnangv nor. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaiv, maaih mienh zaangc nyungc-nyungc nzengc, zaangc ziex nyungc zienh. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic, yie cingx daaih gorngv zaangc Ziouv yiem zaangc zienh nyei lungh ndiev. Haaix nyungc dongh gauh jienv jiex Tin-Hungh bun meih nyei maengc, wuov nyungc benx meih nyei zienh. Mbuo muangx longx Ging-Sou nyei waac gorngv taux naaiv, mbuo mangc taux nor, Ging-Sou nyei eix leiz naaic, haaix nyungc gauh jienv jiex Tin-Hungh bun taux meih nyei maengc naaic benx zienh. Weic zuqc Tin-Hungh gorngv mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh jauv. Weic zuqc Tin-Hungh waac gorngv cuotv liuz Tin-Hungh maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Se gorngv haaix nyungc gauh jienv bun meih nyei maengc orqc, haaix nyungc gauh jienv bun Tin-Hungh nor, nyungc naaic benx meih nyei zienh. Hnangv Tin-Hungh mbuox ninh nyei baeqc fingx cuotv I^yipv Sou 20 zaang da'3 yiemc, Tin-Hungh gorngv, Cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Zienh nor, mv zaangc Ziouv nyei mienh ninh mbuo daaih zaangc zienh. Ninh mbuo zaangc nyungc zienh nyei orqc. Aav dangh mbuo mangc maaih ziex nyungc zienh yiem Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo zaangc. Zienh se nyungc-nyungc mienh zaangc. Muangx longx nor, zienh se nyungc-nyungc dongh mienh zaangc, dongh mv zeiz zien wuov dauh Ziouv. Zaangc dongh zeiz, mv zeiz zeix ninh mbuo wuov dauh Ziouv, mv baac ninh mbuo zaangc zeix nyei ga'naaiv, zaangc zienh nyei mienh hnangv nor orqc. Ninh mbuo mv zaangc zien wuov dauh Ziouv, mv zaangc zeix ninh mbuo dauh Ziouv, mv baac ninh mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv, mv gunv haaix nyungc ga'naaiv baac. Zaangc zienh fai orqc, zaangc ga'naaiv nyei lungh ndiev naaic zuqc baaic orqc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, hnangv zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh nor, mbuo muangx longx Ye^le^mi gorngv orqc, douc waac mienh Ye^le^mi gorngv taux mv fingx mienh. Mbuo mangc taux ih zanc orqc, ziex cin hnyangx jiex daaih yietc mouh setv daaih hnangv ih jaax hnoi nor. Ye^le^mi Sou da'2 zaang 26 mingh taux 28 ninh hnangv nor gorngv orqc. Mbuo muangx longx ninh nyei waac. Hnangv janx-zaqc zuqc zorqv daaih ziouc baaic hmien. Hnangv janx-zaqc zuqc zorqv daaih nor ziouc zuqc baaic hmien. I^saa^laa^en nyei zeiv-fun hnangv wuov nor oix zuqc baaic hmien. Se ninh mbuo ganh, ninh mbuo nyei hungh diex, ninh mbuo zoux hlo nyei mienh, ninh mbuo nyei sai mienh caux ninh mbuo nyei douc waac mienh. Ninh gorngv mbuo ziangh fingx mienh, Ziangh norm deic-bung mienh, mv gunv zoux hlo mienh, zoux hungh mienh, zoux sai mienh, yietc zungv mienh gorngv nzengc oc. 27 yiemc gorngv, ninh mbuo gorngv mbuox ndiangx, mbuo muangx longx gorngv, ninh mbuo gorngv mbuox ndiangx, Meih zoux yie nyei die. Aengx gorngv mbuox la'bieiv, Meih yungz yie daaih. Ninh mbuo huin diqc daanx bun yie maiv huin hmien, mv baac buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc ninh mbuo gorngv, Jiez daaih njoux yie mbuo maah! Ninh mbuo gorngv eix leiz hnangv nor, mv fingx mienh, I^saa^laa^en Mienh hnangv oc, ninh mbuo oc, Tin-Hungh njoux liuz ninh mbuo, mv baac ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv ndiangx oc, ninh mbuo zorqv ndiangx daaih, ninh gorngv, O, mv deix ndiangx naaiv meih zoux yie mbuo die, yie mbuo zaangc meih, mingh heuc ndiangx zoux ninh mbuo ziouv. Mv daan hnangv oc, ninh mbuo hnangv naaiv zoux, ninh mbuo mingh mbuox la'bieiv oc, O, la'bieiv naaic yie mbuo yiem la'bieiv cuotv daaih. Ninh mbuo hnangv naaiv gorngv oc, ninh mbuo mv zieqv duqv gorngv Tin-Hungh zeix ninh mbuo cuotv daaih, ninh mbuo Tin-Hungh zuoqc ninh mbuo nzuonx daaih, ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc. Ninh gorngv, Ziouv aah! Tov meih tengx. 28 yiemc gorngv, Mv baac meih weic ganh zoux daaih nyei zienh yiem haaix? Tin-Hungh gorngv, Meih buangh zuqc kouv naanc nor oc, meih heuc yie tengx. Mv baac meih mv buangh zuqc kouv naanc nor, meih gorngv naaic meih mbuo naaic, mbuo mingh heuc ndiangx, heuc zeix daaih yiem ga'naaiv, mbuo mingh zaangc zeix daaih yiem ga'naaiv. Mbuo buangh zuqc kouv naanc ziangh hoc, mbuo nyei zienh yiem haaix? Se gorngv ninh mbuo haih njoux meih, meih buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc heuc ninh mbuo jiez daaih maah! Yu^ndaa, meih nyei zingh mba'nziu, meih nyei zienh mbuoqc wuov, ninh gorngv, meih nyei zingh mbu'ziex, meih nyei zienh mbuoqc wuov. Ninh gorngv meih mbuo nyei zingh ndongc haaix camv, mbuo nyei zienh ndongc wuov camv. Yie gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv taux Tin-Hungh mbuox Yu^ndaa Mienh, ninh gorngv, meih mbuo nyei zingh mbu'ziex, meih mbuo nyei zienh mbuoqc wuov nor, mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv. Mv baac maaih eix leiz gorngv mbuo zaangc ziex nyungc zienh. Daaih hnangv Meiv Guoqv deic-bung nor, zaangc ziex nyungc zienh. Mv zeiz gorngv ninh mbuo mv zaangc Tin-Hungh, ninh mbuo mv zaangc nyungc, mv zeiz. Se gorngv mbuo mienh aah, mbuo mv zaangc zienh wuov dauh Tin-Hungh, mbuo zaangc zienh, zaangc ziex nyungc zienh nyei. Hnangv nor mbuo mangc gaax, yiem mbuo nyei deic-bung maaih mienh camv nyei zaangc zienh. Ninh mbuo mv zaangc zienh wuov dauh Ziouv, mv baac ninh mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Ninh mbuo mv zaangc zeix ninh mbuo wuov dauh Ziouv. Mbuo buatc mbuo nyei deic-bung maaih mienh camv nyei zaangc ganh zoux zienh. Ninh mbuo ganh laaic duqv ninh mbuo ganh zoux Tin-Hungh, ninh mbuo ganh zoux zienh nor, ninh mbuo zaangc ninh mbuo ganh sin. Mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv taux mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh orqc, ninh mbuo yungz ninh mbuo sin, nyanc orv hopv diuv uix ninh mbuo sin, zoux haaix nyungc zoux ninh mbuo ganh sin. Zoux gong orqc, zoux gong, nyanc yungz ninh mbuo sin, bueix njormh tengx ninh mbuo sin, mingh sorngx qaqv tengx ninh mbuo sin, ninh mbuo ganh sin, ninh mbuo zaangc ninh mbuo ganh sin. Maaih deix mienh mbuo buatc zaangc nyaanh nyei zienh. Yiem mbuo deic-bung orqc, nyaanh benx zienh gauh jienv jiex nyungc-nyungc nzengc. Maaih mienh hnangv nor. Maaih deix mv daan gorngv zaangc nyaanh nyei zienh, maaih deix zaangc baamh gen nyei njien-youh nyei zienh. Baamh gen nauc nguic nor, mv gunv ndongc haaix go ninh mbuo mingh nzengc. Mv baac Tin-Hungh nyei jauv nor, ninh mbuo mv nangc maaih ziangh hoc mingh. Mv deix naaiv gauh jaaix jiex. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux maaih deix zaangc gong nyei zienh. Maaih ziangh hoc zoux nyungc-nyungc gong nzengc, mv maaih ziangh hoc zoux Ziouv nyei gong. Mbuo buatc taux haaix nyungc gong mbuo zoux duqv nyei orqc. Haaix gorngv mv zeiz nzunc baav naaic mv deix ga'naaiv naaiv mv dorngc orqc. Mv baac mbuo zoux daaih gauh jienv jiex Tin-Hungh nzengc. O, yie mbuo mv maaih ziangh hoc mingh hoqc lorqc, weic zuqc yie mbuo zoux naaiv zoux wuov. Ninh mbuo zaangc gong nyei zienh. Maaih deix ninh mbuo zaangc mengh dauh nyei zienh. O, mengh dauh jaaix gorx bun ninh mbuo. Maaih deix orqc, ninh mbuo zaangc sorngx qaqv nyei zienh. Yiem Meiv Guoqv deic-bung nor gengh mbuo buatc nqaengc gorngv fungc aqv. Ninh mbuo nyienz sport naaic gengh se deix zienh nor, nyienz deix กีฬา fai nyienz deix sport nor, nyienz deix sorngx qaqv nor, mbuo buatc lorqc, duih jienv sorng mv baac 20-30 dauh mienh jaiv nqu lui mangc ninh mbuo nyienz mv baac mv haiz juangv. Se gorngv ninh mbuo daaih jiu-baang nor, mv dien ninh mbuo gorngv juangv, zueiz dangh ninh mbuo gorngv lauh, mingh wuov ziangh hnoi zueiz jienv zuov mv baac ninh mbuo mv lauh. Meiv Guoqv deic-bung naaic ninh mbuo zaangc zienh, mbuo mangc orqc, ndongc haaix yuoqv ninh mbuo haih nyienz duqv sorngx qaqv nyei. Daaih buoqc zaangc nor gorngv gemh yuoqv haic nor. Mbuo buatc naaiv mbuo deic-bung naaic, mbuo nyei laangz naaic hnangv nor, naaic benx ninh mbuo zienh deix naaic gauh jienv jiex orqc. Mv daan hnangv, maaih deix ninh mbuo zaangc orqc, maaih deix ninh mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv nyei zienh, gengh longc buoz diu doz waac daaih, mbuo buatc ninh mbuo ndoh jienv jaang, buatc ninh mbuo an jienv biauv, buatc ninh mbuo waac jienv ndau njongc, ninh mbuo gengh zaangc deix ga'naaiv hnangv nor. Mv baac mbuo mangc taux Ging-Sou ninh hnangv gorngv, ih jaax hnoi Meiv Guoqv hnangv Yu^ndaa gorngv nor, yiem Ye^le^mi Sou, mv baac meih weic ganh zoux ziex nyungc zienh daaih zaangc. Meih buangh zuqc sic meih nyei zienh yiem haaix? Meiv Guoqv deic-bung naaic hnangv nor, mbuo buatc taux buangh zuqc sic naaiv heuc dangh Tin-Hungh tengx dangh nor. Sic baac nor zaangc ziex nyungc zienh. Zaangc saeng-eix nyei zienh oc, maaih deix mbuo buatc taux yiem mbuo deic-bung naaic hnangv nor. Haaix dauh oc, haaix nyungc, haaix dauh haaix nyungc gauh jienv Tin-Hungh, naaic benx meih zienh. Weic naaiv se gorngv mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv oc, zoux gong naaic deix baav haih benx meih zienh weic zuqc meih gong gauh jienv Tin-Hungh. Weic naaiv yie gorngv mbuo nyei fu'jueiv oc, mbuo ih zanc lunx nyei lorz gong, mbuo gorngv buoqc zaangc hnoi mbuo mv duqv mingh zoux gong. Oc, mbuo gorngv mv mingh zoux lorz mv duqv gong oc. Se gorngv ninh mbuo hnangv nor zoux nor, dieh hnoi ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo gong gauh jienv, gauh jaaix, gauh duqv nyaanh. Buoqc zaangc hnoi ninh mbuo mv mingh buoqc zaangc, ninh mingh zoux gong lorz nyaanh. Weic zuqc buoqc zaangc hnoi naaiv baamh gen naaic ninh mbuo guai oc, ninh mbuo oix seix mangc gaax mbuo sienx Yesu mienh gengh zien sienx fai mv sienx oc. Mv hnoi naaiv meih zoux gong ninh mbuo bun gauh camv deix meih. Liuz nor wuov nzunc hnoi naaiv ninh mbuo dorh ziex nyungc daaih yuoqc meih. Mangc gaax meih gong-doic, ninh mbuo mangc gaax meih hnangv nor zoux. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac mbuo zuqc maaih nyungc hnyouv daaih buoqc zaangc. Yiem loz-ngaengc waac jienv gorqv dingh gong nyei hnoi, yiem loz-ngaengc waac naaic, meih zoux haaix nyungc, meih mingh nzaaux zaangh ninh mbuo zong daic mi'aqv. Meih mingh buov douz ninh mbuo zong daic mi'aqv. Ninh mbuo gengh hnangv nor zoux duqv naaiv jienv. Yiem siang-ngaengc waac mbuo yiem buoqc zaangc Ziouv nyei hnoi weic zuqc mbuo hitv kuonx yiem Yesu Giduc oc. Mv baac mbuo zuqc funx benx cing-nzengc nyei hnoi, benx buoqc zaangc nyei hnoi. Mv zeiz gorngv kungx mbuo mingh, mv kungx mbuo mv mingh, mbuo sienx Yesu mienh mv jienv oc. Naaiv naaic mbuo buatc taux mbuo sienx Yesu mienh gengh jienv gorngv bun mbuo. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, se gorngv dongh norm hnoi naaiv, corc mbuo mv buatc yiem naaiv nor, gengh maaih domh sic nyei, yie nyei maengc. Mv zeiz nor ndongc haaix baac, weic zuqc naaiv benx Ziouv nyei hnoi. Ging-Sou ninh gorngv oc, ih hnoi naaiv benx Ziouv nyei hnoi nor. Zorngv mbuo doqc Ko^lin^to Sou, doqc Laauc Yaangh Sou, ih hnoi naaiv funx benx Ziouv nyei hnoi. Yiem zaangc zienh nyei lungh ndiev naaic, maaih mienh ninh mbuo zaangc mienv caux jienv. Mv daan gorngv zaangc ga'naaiv hnangv, mv baac ninh mbuo zaangc mienv. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh nor, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv hiuv duqv mienv yiem haaix dauh daaih nor, mbuo zungv mv hiuv duqv oc, mbuo sienx nyei jauv. Yie sienx gorngv yiem naaiv mienh maiv dauh zuqc cai gorngv mienv nyei hungh, Saadaan naaic yiem haaix daaih, mienv nyei gorn naaic yiem haaix, zoux haaix nyungc maaih mienv, mienv naaic ninh zoux haaix nyungc ndortv njiec daaih yiem naaiv baamh gen. Haaix dauh hiuv duqv nzengc yiem naaiv oc? Duqv 20 hnyangx mbuo hoqc duqv taux naaic. Mienv nyei hungh, Saadaan, se Tin-Hungh zeix daaih nyei yietc dauh hlo nyei fin-mienh. Mienv nyei hungh, Saadaan oc, yaac haih ginv nyei yietc dauh fin-mienh. Mv daan ninh haih ginv, mv baac ninh benx yietc dauh njang-laangc jiex nyei fin-mienh. Njang-laangc jiex wuov dauh fin-mienh, mienv nyei hungh naaic, zinh ndaangc hnangv nor. Corc mbuo doqc Ging-Sou mbuo buatc taux mengh nyei oc, weic zuqc ninh nyei mbuox naaic gorngv taux njang-laangc wuov dauh. Ninh nyei mbuox yiem loz-ngaengc waac heuc Lucifer, aengv Tin-Hungh nyei njang nor. Ninh nyei mbuox naaic, fin-mienh nyei mbuox oc. Ninh nyei mbuox naaic gorngv ninh aengv Tin-Hungh nyei njang nyei mienh nor. Weic ninh oix maaih mengh hoc, ninh oix ceng zoux hlo, ninh oix mienh taaih ninh, oix mienh zaangc ninh. Mienv oix fin-mienh zaangc ninh oc. Liuz ninh zuqc zunc cuotv. Weic ninh hnangv nor zoux, ninh doix-dekc taux Tin-Hungh oc, zeix daaih nyei mouz deix, ziouc zuqc zunc cuotv tin-dorngh. Corc mbuo oix hiuv duqv haaix dauh mengh nor, mbuo doqc I^saa^yaa Sou 14 zaang 12 yiemc taux 15 yiemc, mbuo buatc mengh mi'aqv. Liuz mbuo oix buatc porv mengh taux naaic nor, 2 Bide Sou 2 zaang 4 yiemc. Tin-Hungh mv liouh baamz zuiz nyei fin-mienh. Ninh zorqv ninh mbuo zoi njiec deic nyuoqc, wuonx jienv yiem hmuangx nyei kuotv, zuov jienv siemv zuiz. Mbuo mienv zuqc zunc cuotv oc, yietc gouv buo gouv fin-mienh zuqc zunc cuotv fih hnangv nyei. Yietc gouv buo gouv nyei fin-mienh gan jienv mienv cuotv. Maaih deix dorh mingh wuonx jienv wuov loh, maaih deix yiem jienv naaiv baamh gen. Mbuo buatc taux mengh nyei oc, mbuo buatc taux, corc mbuo doqc taux naaiv nor, mbuo buatc taux mengh nyei. Mienv nyei hungh zoux nyei zuiz naaic, hnangv yie gorngv nor, yiem I^saa^yaa Sou 14 zaang 12 yiemc taux 15 yiemc, ninh hnangv nor ndortv oc. Naaiv da'yietv jiex nzunc zoux zuiz. Liuz ninh zoux liuz zuiz oc, mbuo jangx jienv oc, mienv nyei hungh zoux liuz zuiz. Mbuo buatc ninh hnangv nor zoux oc, mienv nyei hungh ninh hnangv nor, ninh oix faaux da'faam nzangh dongh Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Ninh oix faaux gauh hlang jiex dongh Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Yiem Saadaan, mienv nyei hungh oc, ninh zuqc zunc cuotv, mbuo buatc taux oc. Ninh hnangv naaiv gorngv, yiem Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc da'luoqc hnoi mingh taux da'cietv wuov hnoi oc, ninh zuqc zunc cuotv daaih. Da'luoqc hnoi taux dauh doix mienh baamz zuiz. Mbuo mv hiuv duqv haaix zanc zuqc mienv zuqc zunc cuotv, mv baac yiem da'luoqc hnoi Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc daaih longx nyei oc. Mv baac yiem hnoi liuz, yiem hnoi daaih liuz taux mienv, mienh, baamh mienh zuqc zunc cuotv, ninh mbuo zuqc zoux zuiz oc. Mbuo buatc taux mbuo mv hiuv duqv mienv dongh haaix norm coc ndortv njiec. Mv baac mbuo hiuv duqv yiem deix dorngx mbu'ndongx qangx. Liuz hnangv nor, yiem da'luoqc wuov hnoi taux dauh doix mienh baamz zuiz zuqc nduov wuov. Mbuo jangx jienv oc, wuov nzunc hnoi mienv oc, mbuo buatc ninh nyei hnyouv hnangv nor hnamv oc, ninh oix zueiz gauh hlang Tin-Hungh, oix fin-mienh zaangc ninh, ninh oix zueiz Tin-Hungh weic ninh nyei hnyouv hnangv nor hnamv, hnangv ninh mv gaengh zoux cuotv, mv baac ninh hnangv nor hnamv, Tin-Hungh hiuv duqv mbuo hnamv nyei sic oc. Liuz Tin-Hungh zunc ninh cuotv daaih. Mienv ninh hiuv duqv gorngv ninh liuc leiz ziangx deic nyuoqc bun ninh oc. Mv baac mienv ninh mv hiuv duqv gorngv ninh mv haih noic duqv Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh zeix dauh doix mienh daaih. Ninh hnamv jienv gorngv se gorngv ninh mv haih noic duqv Tin-Hungh, mv baac ninh haih noic duqv Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh. Saadaan, mienv nyei hungh oc, ninh mv dingh liouh nyei nduov Tin-Hungh nyei zeix daaih nyei mienh. Dauh doix mienh mbuo buatc oc, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, Yie zeix nyungc-nyungc daaih longx nyei, haaix zungh biouv meih nyanc duqv nyei, mv zungh biouv meih mv duqv nyanc weic zuqc bun meih muangx waac. Meih nyanc nor meih daic. Mienv gorngv mbuox ninh mbuo mv daic lorqc. Mienv oc, mienv nyei gong naaic yiem gorn taux ih zanc oc, nduov mbuo cai Tin-Hungh nyei waac. Saadaan, mienv nyei hungh naaic nduov mbuo zaangc ninh weic zuqc ninh ndortv deic nyuoqc, ndortv njiec baamh gen oc, liuz zuqc mingh ndortv deic nyuoqc naaic weic zuqc ninh oix fin-mienh zaangc ninh. Ninh ih zanc ninh oix mienh zaangc ninh oc. Mbuo buatc taux se gorngv mbuo mv zaangc zeix daaih wuov dauh Tin-Hungh nor, nyungc-nyungc zienh mbuo zaangc naaic daaih mienv hnangv oc. Mv gunv gorngv mbuo longc buoz diu doz waac daaih mbuo zaangc haaix nyungc baac naaic daaih benx mienv, weic zuqc mienv nduov mbuo zaangc dorngc, mv zeiz zaangc zien wuov dauh Tin-Hungh. Se gorngv meih mv zaangc zien wuov dauh Tin-Hungh, meih daaih zaangc mienv. Mv gunv gorngv mienv longc ziex nyungc daaih nduov meih zaangc nyei, hnangv nor, meih mv haih gorngv meih mv zaangc yietc nyungc, meih zaangc nyungc nyei. Mv maaih laanh mienh naaiv se zaangc oc, mv zaangc yietc nyungc. Saadaan oc, zoux waaic nyei gorn, zoux zuiz nyei gorn, mienv oc, wuov dauh fin-mienh haih gorngv maaih qaqv haih ginv oc, mv zeiz ninh gorngv ninh haih qaqv haih ginv ei Tin-Hungh, mv baac ninh ginv ei Tin-Hungh. Mbuo buatc taux ninh ginv muangx Tin-Hungh waac zoux zuiz. Ninh ginv oc, nduov Tin-Hungh zeix daaih nyei dauh doix mienh zoux zuiz. Yiem naaic daaih doix-doix mienh maaih zuiz, mv baac yiem naaic daaih mienv yaac zanc-zanc nduov mienh zaangc ninh. Mienv naaic hnangv mbuo mingh mbatc mbiauz nor, diux mienv hnangv diux nor kuangx meih, mv baac ninh dorh ziex nyungc gaeng daaih nduov meih. Ninh mv gunv meih zaangc haaix nyungc gaeng, meih nyanc haaix nyungc gaeng, hnangv mbiauz nyanc haaix nyungc gaeng aqv baac, mv gunv nyanc ndaangc-nzung gaeng-tiux, mv gunv nyanc haaix nyungc mbuo nzaaux daaih nyei, yiem mbuo dorh mingh mbatc nyei ga'naaiv orqc, m'deix zungv naaic daaih zaangc zienh, zaangc mienv hnangv orqc. Naaiv mbuo buatc taux mengh nyei. Yiem naaic daaih orqc, mbuo buatc taux yiem naaic daaih mienv oix mienh zaangc ninh, weic buatc Tin-Hungh zeix daaih nyei orqc, zaangc Tin-Hungh, dauh doix mienh zaangc Tin-Hungh mv oix orqc. Weic naaiv mbuo buatc nyei orqc, Yopv wuov mbuo buatc nyei, meih mangc ninh maengc, ninh zaangc Tin-Hungh. Mienv gorngv naaic ninh zaangc Tin-Hungh weic zuqc meih ceix fuqv bun ninh daaih hnangv. Corc meih zorqv nzengc nyungc-nyungc nor ninh houv meih aqv orqc. Mv baac mbuo buatc orqc, Yopv ginv zaangc Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei maengc aeqv, zuqc hnangv nor. Mbuo mv zeiz zaangc Tin-Hungh weic zuqc mbuo duqv longx. Mbuo zaangc Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh puix duqv mbuo zaangc, puix duqv mbuo ceng. Mv zeiz gorngv mbuo zaangc liuz Tin-Hungh mbuo mv maaih baengc, mv maaih sic, mv zeiz orqc. Mv gunv gorngv mbuo maaih haaix nyungc sic baac mbuo zuqc sienx longx Tin-Hungh, biux mengh gorngv mbuo zaangc Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh puix duqv mbuo zaangc, puix duqv mbuo ceng. Ging-Sou maaih camv nyei donv taux sienx Yesu mienh heuc mbuo zuqc simv jienv, zuqc faix fim nyei, mv dungx zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Yo^han Sou da'hmz zaang 21 ninh gorngv, Fu'jueiv aah, heuc mbuo sienx Tin-Hungh mienh orqc, meih mbuo zuqc faix fim, beu jienv ganh, maiv dungx mingh coiv miuc-fangx aqv. Mv dungx gorngv mingh zaangc zienh, mv dungx zaangc domh mienh waac daaih diux doz waac daaih ga'naaiv orqc. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'ziepc zaang 14 gorngv, Yie hnamv nyei gorx-youz aah, weic naaiv meih mbuo oix zuqc simv nqoi, maiv dungx baaix miuc-fangx. Hnangv gorngv maaih deix mv zeiz gorngv gueic jienv ziex mborqc baaix lorqc, mv baac maaih deix naaic ninh mbuo hanc deix ga'naaiv. Miuc-fangx fai zienh orqc, mv haih tengx haaix nyungc. Singx Nzung Sou mbuo muangx longx yiemc Ging-Sou, sienx Yesu mienh mouz laanh mienh zuqc hiuv duqv mv zaang Ging-Sou. Singx Nzung Sou 135 zaang 15 yiemc taux 19 gorngv, gorngv taux miuc-fangx mv haih tengx yietc nyungc. Zeix daaih ga'naaiv mv haih tengx yietc nyungc. Ninh hnangv naaiv gorngv, ganh fingx mienh nyei miuc-fangx longc jiem longc nyaanh zoux, se mienh nyei buoz zoux daaih. Naaiv deix miuc-fangx maaih nzuih mv baac maiv haih gorngv waac, maaih m'zing mv baac mangc maiv buatc. Ninh mbuo maaih m'normh mv baac muangx maiv haiz. Ninh mbuo nyei nzuih maiv maaih yietc deix tauv nyei qiex. Zoux naaiv deix miuc-fangx nyei mienh ziouc hnangv naaiv deix miuc-fangx nor. Da'faanh kaux miuc-fangx nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Zaangc miuc-fangx mienh zuqc kouv aqv. Miuc-fangx mv haih tengx yietc nyungc. Meih zaangc tengx mv duqv yietc nyungc. Mbuo buatc mv gunv longc buoz diu doz, mbuo buatc maaih mienh zueiz jienv gueic gorngv cing-mborqc taatv nzengc, cing-mborqc omx nzengc yiem mbuo miuc-fangx. Tov ndongc haaix baac mv maaih orqc, weic zuqc ninh mbuo miuc-fangx longc buoz diu doz waac daaih fai tengx mv duqv ninh mbuo. Zoux mv deix fangx nyei mienh, mv daan gorngv ninh mbuo zuqc hnangv deix fangx, kaux mv deix fangx nyei mienh yaac fih hnangv nyei, hoic ninh mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zaangc zien wuov dauh Tin-Hungh orqc. Ging-Sou ninh gorngv cuotv liuz Tin-Hungh maiv dungx zaangc ganh dauh zienh, mv dungx sienx zorpc. Mv dungx dorh diuh nyungc daaih zaangc. Gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux da'nyeic nyungc, zaangc fai buoqc zaangc Ziouv yiem zaangc zienh nyei lungh ndiev. A'jangx mbuo duqv mangc duqv buatc nqaengc nyei oc, zaangc zienh nyei lungh ndiev naaic hnangv haaix nor. Ih zanc mbuo mangc muonc deix taux gorngv zaangc fai buoqc zaangc Ziouv yiem zaangc zienh nyei lungh ndiev. Buoqc zaangc mv joux waac hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor oc, naaiv gueic njiec mbaapv njiec baaix. Gauh jienv jiex naaic mv zeiz cing-mborqc, gauh jienv jiex naaic mbuo nyei hnyouv. Hnyouv naaic mv zeiz tauv qiex mbokc mbokc wuov, hnyouv naaic dongh ndo jiex nyei nqorngv-famv oc. Janx nyei waac gorngv dongh mbuo hnamv nyei jauv, mbuo ginv nyei jauv, mbuo mun nyei jauv, ndo jiex nyei dorngx oc. Hnyouv naaic dongh naaic aqv. Buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh buatc Ziouv se Ziouv, zieqv duqv Tin-Hungh se Tin-Hungh. Naaiv hnangv nor oc. Naaiv zieqv duqv ninh nyei jaax-zinh, zieqv duqv ninh puix duqv ceng Tin-Hungh oc. Mv daan ceng Tin-Hungh hnangv, ceng Tin-Hungh njang-laangc. Buoqc zaangc se duqv njoux nyei mienh zieqv duqv, zieqv duqv yaac dau dongh ninh mbuo njoux ninh mbuo dauh Ziouv. Mbuo zieqv duqv yaac mbuo dau dongh duqv njoux dauh Ziouv oc. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo, mbuo zieqv duqv cing-nzengc wuov dauh Ziouv, zieqv duqv zeix mbuo wuov dauh Ziouv, zieqv duqv dongh zuqc mbuo nzuonx daaih dauh Ziouv, zieqv duqv goux mbuo wuov dauh Ziouv, zieqv duqv dongh hnamv mbuo wuov dauh Ziouv, zieqv duqv bun mbuo maaih maengc dauh Ziouv. Naaiv gengh jienv gorngv yiem mbuo nyei maengc buoqc zaangc hnangv nor, mbuo mv zeiz zoux benx leiz hnangv. Se gorngv mbuo haih hnangv nor buatc taux naaiv nor, mbuo ziangh mbuo nyei maengc naaic, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac, yiem haaix norm dorngx baac, mbuo gengh zaangc Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux, mbuo hnangv haaix nor buatc Tin-Hungh, mbuo hnangv wuov nor zaangc Tin-Hungh. Mbuo hnangv nor zieqv duqv Tin-Hungh, mbuo hnangv wuov nor zaangc Tin-Hungh. Mbuo hnangv nor buatc Tin-Hungh, mbuo hnangv nor zaangc. Se gorngv mbuo sienx Yesu daaih, mbuo laaic duqv Tin-Hungh naaic hnangv mbuo zunc nzuih mienh. Mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic mbuo yaac zunc ninh hnangv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo hoqc taux Tin-Hungh, ninh se cing-nzengc haic Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc mbuo oix zoux cing-nzengc. Mbuo buatc Tin-Hungh njang-laangc haic orqc, mbuo buatc ninh nyei maengc, buatc ninh nyei hatc maaz, buatc ninh nyei qaqv, mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Mbuo ziouc hnangv wuov nor buoqc zaangc, hnangv wuov nor zaangc ninh. Se gorngv mbuo zieqv duqv hnangv nor, mbuo jaa hiuv wuov naaiv, mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh, jaa hnamv Tin-Hungh, jaa ei Tin-Hungh nyei mienh, mbuo haih jaa buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh mv haih zaangc Tin-Hungh orqc. Zinh ndaangc zaangc zienh nyei mienh naaic mv hiuv duqv haih zaangc nyei. Zaangc mienv nyei mienh naaic ninh mbuo mv hiuv duqv nyungc haih zaangc. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc zinh ndaangc yie mbuo daaih hnangv nor, mv hiuv duqv yietc nyungc. Mienh daaih gaax meih zaangc haaix nyungc zungv mv hiuv duqv yietc nyungc, mv baac gorngv mbuo zaangc mienv nyei mienh, maaih dauh i dauh hiuv duqv nor, hiuv duqv deix bung ndau duqv mi'aqv. Mv baac mbuo zaangc Tin-Hungh naaic mv zeiz hnangv nor. Zaangc zien dauh Tin-Hungh mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz. Zaangc Ziouv mienh mbuo zuqc ei jienv zien leiz zaangc, mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz mbuo sai zaangc. Mbuo jaa hiuv, jaa hnamv, jaa haih buoqc zaangc ninh, weic mbuo zieqv duqv ninh se Tin-Hungh. Naaiv hnangv nor, njaaux mbuo jiu-baang mienh hnangv nor haih bun mienh gauh hiuv duqv Tin-Hungh, gauh hnamv Tin-Hungh orqc. Mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, oix zuqc njaaux jiu-baang hiuv duqv Tin-Hungh waac, hiuv duqv Tin-Hungh tong taux ninh waac. Mbuo hnamv Tin-Hungh naaic, mbuo mbuoqc ninh aqv. Mv zeiz nor mv maaih haaix nyungc lingc, mv maaih haaix nyungc leiz haih hatc duqv mienh, haih muangx Tin-Hungh. Mv maaih haaix nyungc za'eix haih yuoqc duqv mienh hnamv Tin-Hungh. Mv maaih haaix nyungc za'eix bun mienh jorm hnyouv Tin-Hungh. Mv maaih haaix nyungc za'eix bun mienh gauh hnamv Tin-Hungh, cuotv liuz ninh mbuo hnamv Tin-Hungh. Baamh mienh mv maaih haaix nyungc za'eix orqc. Mbuo gorngv mbuo zuqc maaih guanh, zuqc maaih nyungc zoux, maaih nyungc zoux yiem jiu-baang bun mienh gauh hnamv Tin-Hungh. Mienh mv ginv orqc, ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh, mv maaih haaix nyungc meih zoux bun ninh mbuo hnamv. Jorm ih ziex ndorm hnangv yie gorngv nor, Việt Nam ih ziex ndorm, weic zuqc ninh mbuo ganh nyei hnyouv orqc, ninh mbuo haiz ei ninh mbuo hnyouv, haiz jorm ninh mbuo jorm, haiz namx ninh mbuo namx. Mv baac zorngv mbuo jorm yiem Tin-Hungh naaic, mv gunv mbuo nyei sic hnangv nor baac, buoqc zaangc Tin-Hungh naaic mv zeiz gorngv caamx baav, mv zeiz gorngv yietc norm buoqc zaangc daaih nzunc. Sorng mbuo yietc norm buoqc zaangc mbuo daaih nzunc gorngv naaiv benx buoqc zaangc naaic, mv zeiz buoqc zaangc. Buoqc zaangc Tin-Hungh naaic mv dingh liouh nyei buoqc zaangc. Yiem Laauc Yaangh Sou orqc, mbuo mangc taux buoqc zaangc yiem Laauc Yaangh Sou da'4 zaang da'8 yiemc gorngv, mbuo buatc biei dauh orqc, nangh nyei ga'naaiv mv dingh liouh nyei buoqc zaangc Tin-Hungh. Ziangh hnoi ziangh muonz gorngv cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc. Ziangh hnoi ziangh muonz buoqc zaangc orqc. Laauc Yaangh Sou da'4 zaang 11 yiemc ninh gorngv mbuo buatc 24 laanh mienh, mv deix mienh gox mienh mv dingh liouh nyei yiem tin-dorngh buoqc zaangc. Yiem naaiv baamh gen gorngv yietc norm buoqc zaangc zorqv yietc norm ziangh hoc daaih buoqc zaangc mbuo zungv mv zorqv orqc. Mbuo hnamv taux gorngv yiem tin-dorngh naaic, 24 norm ziangh hoc zanc-zanc mv dingh liouh nyei buoqc zaangc Tin-Hungh naaic mbuo zoux nyei fai? Mv baac mbuo taux tin-dorngh nor, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh en zingh ndongc haaix longx. Mbuo nyei hnamv bun Tin-Hungh ndongc haaix camv, liuz mbuo gengh a'hneiv gorngv mv dingh liouh nyei buoqc zaangc. Mbuo duqv haaix nyungc zingh nyeic, duqv haaix nyungc ningv, mbuo tutv njiec nzengc yiem ninh zaux-hmien. Ging-Sou ninh gorngv orqc. Yiem naaiv Laauc Yaangh Sou mbuo buatc buoqc zaangc naaic 24 laanh mienh, ninh mbuo gox mienh ninh mbuo mv dingh liouh nyei zaangc Tin-Hungh yiem tin-dorngh. Yiem tin-dorngh naaic mbuo zaangc Tin-Hungh nyei mienh oc. Hnangv nor yiem naaiv baamh gen mbuo zuqc hoqc zaangc Tin-Hungh. Liuz yiem tin-dorngh mbuo haih zaangc Tin-Hungh. Corc yiem naaiv baamh gen naaiv yietc dimv nyei ziangh hoc yietc norm buoqc zaangc mbuo zungv maiv zorqv daaih naaic. Hnangv yie gorngv nor, yietc norm siec hnoi 168 norm ziangh hoc, mbuo zungv haih zorqv yietc norm i norm ziangh hoc daaih muangx doz. Gorngv naaic gengh ndaauv haic, mv maaih zueiz dinh norm dorngx mbuo haih zueiz duqv nyei, mv baac zueiz muangx doz mbuo zueiz mv duqv naaic. Maaih nyungc mv horpc yiem mbuo nyei maengc. Maaih nyungc mv horpc yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc mangc gaax mbuo gengh zaangc doz zien zeiz nyei nyungc daaih wuov dauh Ziouv nyei fai. Buoqc zaangc Tin-Hungh jiez gorn yiem ganh nyei gorqv-zeic nyei maengc. Liuz wuov zuqc hnoi yiem mbuo nyei buonv-deic maengc mbuo biauv oc, yiem mbuo jiu-baang. Liuz wuov zuqc hnoi daaih cuotv daaih mbuo mv haih gorngv daaih naaiv gapv zunv liuz daaih buoqc zaangc aqv. Corc mbuo yiem biauv mbuo mv buoqc zaangc Tin-Hungh. Weic naaiv yiem biauv naaic mbuo gengh zuqc ginv buoqc zaangc Tin-Hungh, doqc Tin-Hungh nyei waac, daux gaux, muangx Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac, mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Buoqc zaangc Tin-Hungh jiez gorn naaic hnangv nor, liuz haih se daaih haih mingh taux domh zuangx mbuo ganh nyei maengc, liuz gapv zunv daaih benx yietc guanh se daaih haih juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh. Zien zaangc fai gorngv zien buoqc zaangc Tin-Hungh, oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac. Mbuo mv haih gorngv mbuo zaangc nyei, mbuo buatc maaih guanh mienh gapv zunv daaih nor gorngv naaic benx jiu-baang naaic, mv zeiz Ging-Sou njaaux taux nyei. Maaih guanh gapv zunv daaih gorngv zoux naaiv zoux wuov, mv zeiz oc. Se gorngv mbuo gengh buoqc zaangc Tin-Hungh, Ging-Sou nyei waac heuc mbuo zuqc hnangv nor zoux, mbuo gapv zunv naaic. Mbuo zuqc buoqc zaangc ei Ziouv nyei waac, mv gunv buonv-deic maengc buoqc zaangc fai gapv zunv dorng zuangx buoqc zaangc. Mbuo zuqc dorh Ziouv nyei waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh naaic benx buoqc zaangc. Da'yietv jiex nyungc jienv jiex buoqc zaangc naaic zuqc maaih Tin-Hungh nyei waac douc. Douc Tin-Hungh waac daaih yungz mbuo lingh wuonh, caux Ziouv gorngv waac daux gaux benx buoqc zaangc. Mbuo baaux nzung oc, dongh doix diuc Ging-Sou nyei. Ging-Sou ninh gorngv bun mienh fiev daaih Singx Nzung Sou, mienh fiev daaih nzung ceng Tin-Hungh nyei nzung. Naaic benx buoqc zaangc. Mv daan aqv, se gorngv mbuo zieqv duqv Ziouv Tin-Hungh, mbuo zoux weic Tin-Hungh nyungc-nyungc benx buoqc zaangc nyei. Mbuo zoux weic Tin-Hungh naaic benx buoqc zaangc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Cuotv I^yipv Sou 20 zaang da'faam yiemc. Tin-Hungh gorngv nyei eix leiz naaic ninh oix mbuo zoux, oix bun mbuo, oix mbuo sienx Yesu mienh bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv mi'aqv, lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo oix zuqc simv nqoi yaac guangc nqoi, simv nqoi nyungc-nyungc dongh haih torngv jienv mv bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo oix zuqc guangc nqoi nyungc-nyungc dongh haih daaih nzaeng zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv haaix nyungc zienh, mv gunv haaix nyungc zeix daaih yiem ga'naaiv oc, mv dungx bun haaix nyungc haih daaih nzaeng mbuo nyei hnyouv mv bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Oix zuqc zipv yaac zieqv duqv kungx Tin-Hungh dongh zien wuov dauh. A'jang gorngv maaih deix mienh zaangc zeiv zoux ninh mbuo zienh, zaangc nyaanh zoux ninh mbuo zienh. Ging-Sou ninh gorngv heuc, Tin-Hungh gorngv heuc mbuo njaaux taux mbuo oix zuqc kaux Tin-Hungh, mv dungx kaux zinh nyaanh jauv, weic zuqc zinh nyaanh kaux mv wuonv. Mbuo buatc yietc hnyangx gengh maaih hnangv. Maaih deix ninh mbuo laaic duqv, O, yie kaux wuonv nyei zinh nyaanh jauv nor, zinh nyaanh zanc nzengc, ga'naaiv jaaix faaux nzengc. Mv daan hnangv, meih zoux gong dongh meih liouh jienv nyaanh nyei mienh ndortv njiec nzengc nyic faah feix ziepc gouv. Hnangv nor maaih leiz gorngv meih maaih 100.000 nor, meih zoux gong mienh ndortv njiec nzengc faah feix ziepc cin mi'aqv. Mbuo buatc mienh gox mienh zuqc mingh aengx zoux gong nzunc maiv maaih zinh nyaanh longc. Deic-bung maaih ziex nyungc kouv, maaih deix laaic gorngv duqv biauv daaih longx aqv. Biauv maaih ziex nyungc jauv nyauv, maaih ziex nyungc sic, mv haih kaux yietc nyungc mv wuonv, cuotv liuz Tin-Hungh. Mbuo buatc lorqc, hnangv nor mbuo oix zaangc Tin-Hungh mbuo hnangv nor zaangc. Da'nyeic diuh lingc ninh njaaux taux mbuo hnangv nor zaangc. Da'nyeic diuh lingc njaaux mbuo hnangv haaix nor zaangc zien wuov dauh Tin-Hungh. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Cuotv I^yipv Sou 20 zaang da'feix mingh taux da'luoqc gorngv, maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx. Maiv gunv yiem gu'nguaaic lungh, yiem ga'ndiev ndau, yiem lungh ndau-ndiev gu'nyuoz fai haaix nyungc fangx, maiv dungx gueic njiec baaix naaiv deix miuc-fangx, miuc-mienv, yaac maiv dungx zaangc, weic zuqc Ziouv, weic zuqc yie Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, nzaeng jienv meih mbuo. Yie oix dingc nzorng yie wuov deix mienh nyei zuiz, dingc taux ninh mbuo nyei buo biei doic zeiv-fun. Mv baac haaix dauh hnamv yie, ei jienv yie nyei leiz zoux, yie ziouc hnamv ninh taux 1000 doic. Zoux waaic naaic hoic duqv buo biei doic nyei oc. Mbuo zoux waaic naaic hnangv nor, buo biei doic hoic duqv nyei. Zoux longx naaic tengx duqv ziex cin doic mienh. Heuc mbuo mv dungx zaangc. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo mv maaih Yesu fangx yiem biauv oc. Mbuo nyei jiu-baang naaic mv maaih gorngv haaix nyungc fangx gorngv Yesu fangx naaic nyei. Yesu nyei ziangh hoc naaic mv maaih aengx fangx ga'naaiv. Dorh Yesu fangx daaih ndiux jienv mbuo biauv naaic benx zienh oc. Weic zuqc mv maaih haaix nyungc haih div duqv. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx. Liuz naaic waac daaih fai oc, ninh gorngv naaic div Yesu, Tin-Hungh naaic doz oc, mv maaih haaix nyungc fangx haih div duqv. Weic naaiv zien sienx Yesu mienh, corc mbuo mingh taux Janx dongh ninh hiuv duqv Ging-Sou mienh, ei Ging-Sou nyei mienh nyei biauv naaic, mbuo mv buatc maaih Yesu fangx oc. Weic Yesu nyei fangx naaic mv maaih dauh hiuv duqv ninh fangx hnangv nor. Mose daic haaix ndau ninh mbuo zungv mv bun mienh hiuv duqv, weic zuqc maaih mienh zaangc norm mbong oc, hiuv duqv nor ninh mbuo mingh zaangc mbong aqv. Weic naaic se daaih mv maaih haaix nyungc fangx, maaih fangx nor ninh ndiux jienv hnangv ninh mbuo zaangc fangx dorh fangx daaih haeqv mienv hnangv zinh ndaangc loz-hnoi nor. Mv zeiz hnangv nor, mbuo sienx Yesu mienh naaic, mv maaih haaix nyungc haih div duqv, mv maaih haaix nyungc fangx haih div duqv Yesu. Weic naaiv mbuo mv zaangc oc. Mbuo ei zien leiz zaangc, ei zien leiz Ging-Sou oc. Ging-Sou gorngv heuc mbuo hnangv nor zaangc, mbuo hnangv nor zaangc, zorqv ganh hnangv ziec nyei ga'naaiv fungx bun Tin-Hungh, zoux cing-nzengc nyei jauv. Mbuo mv dorh haaix nyungc mingh fangx daaih div. Yie sienx gorngv mbuo nyei jiu-baang naaic mv maaih buonc mienh gorngv goiv maaih Yesu fangx an ninh biauv oc. Maaih dauh youz ganh norm deic-bung oc, lorz yie zoux doic an ninh wuov jaa-sic, zorqv Yesu fangx ndiux jienv gorngv mbuo naaic zienh oc, meih hnangv naaiv zoux naaic. Cuotv yietc liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh, meih dorh miuc-fangx daaih an jienv naaic. Ninh gorngv ninh zungv mv hnamv taux naaic, mv hiuv duqv naaic. Ninh gorngv laaic duqv hnangv nor zoux jienv nor, mienh gorngv naaic ninh mbuo sienx Yesu mienh. Yie gorngv nzengc-nzengc naaic ninh mbuo sienx jaav wuov guanh oc, ninh mbuo dorh Yesu fangx daaih, dorh Yesu nyei maa fangx daaih zaangc. Mv baac mbuo naaic mv zeiz, mbuo zaangc oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh se Singx Lingh. Zaangc Tin-Hungh nyei mienh zuqc longc hnyouv, longc zien leiz zaangc. Hnangv nor mbuo mv zeiz longc fangx daaih zaangc. Mbuo buatc taux naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Yiem Singx Nzung Sou 96 zaang oc, gorngv mengh gorngv mbuo hnangv nor zaangc Ziouv. Zaangc Ziouv nyei ziangh hoc naaic mbuo zuqc hnangv nor zoux oc. Zoux haaix nyungc yiem mbuo jiu-baang dongh mbuo zaangc Ziouv ziouc naaic zoux dongh mbuo zoux nyei. Maaih deix gorngv zoux haaix nyungc ninh mbuo baaux liuz nzung, daux gaux liuz, doqc Ging-Sou liuz, baaux liuz nzung, daux gaux oc. Naaic zoux haaix nyungc maaih Ging-Sou nyei fai? Sorng mbuo doqc Singx Nzung Sou 96 zaang mbuo buatc oc. Singx Nzung Sou 96 zaang oc, zaangc Ziouv nyei ziangh hoc oix zuqc njien-youh nyei baaux siang-nzung bun Ziouv. Ninh hnangv naaiv gorngv oc. Corc mbuo mangc Singx Nzung Sou 96 zaang mbuo buatc aqv. Liuz nzunc mv daan gorngv mbuo zaangc Ziouv ziangh hoc yiem naaiv gapv zunv nyei ziangh hoc mbuo zuqc gorngv ninh nyei zoux nyei mbuoqc horngh sic. Gorngv Ging-Sou oc, douc doz oc, gorngv taux Yesu zoux mbuoqc horngh sic naaiv Ging-Sou, porv Ging-Sou mbuoqc mienh naaic hnangv nor. Liuz nzunc mbuo zuqc fongc horc benx buoqc zaangc. Ninh gorngv mbuo fongc horc mbuo nyei ziangh maengc, zingh ginx, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei zorng-zengx caux mbuo nyei zinh zoih bun Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo sai maaih fongc horc. Yaac laengz zingh mbuo nyei jiu-baang fongc horc. Mbuo nyei jiu-baang oc, bieqc gaengh oc, mbuo maaih norm ndongh dapv jienv kaav nqaang naaic, mbuo hiuv duqv deix mbuo dapv benx mbuo jiu-baang mienh mbuo fongc horc weic zoux Tin-Hungh gong. Mv baac fongc horc naaic biux mengh taux mbuo nyei hnamv bun taux Tin-Hungh, mbuo nyei hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Fongc horc naaic mv zeiz aapv oc, mv zeiz gouv. Zuangx zoqc siou zoqc, zuangx camv siou camv. Yie gorngv mbuox mbuo hnangv maaih dauh m'zing maengh mienh oc, ninh hiuv duqv hungh daaih taux jiex jauv. Ninh gorngv, Ov, hnangv nor yie gengh ngorc haic dauh hungh naaic. Ninh oix tov dauh hungh bun deix hnaangx nyanc. Jiex jauv mienh oc, liuz ninh tov hnaangx, ninh mienh jiex jauv haaix zanc bun wuov, mienh jiex jauv nor mienh bun jienv ninh oc, ninh sung jienv buoz nor mienh bun deix baav naaic bun yietc norm i norm hnaangx hmeiv ninh fai deix baav bun i ziex norm hnaangx hmeiv ninh, ninh daaih dapv jienv mbuoqc. Mv baac dauh hungh jiex jauv ninh gorngv, Ov, ninh oix tov dauh hungh daaih, dauh hungh nor daaih bun camv gorngv ninh mv fungc naaic benx hungh, benx benx nyei mienh. Ninh taux daaih ninh tov nyaanh, hungh gorngv, Ov, tov meih bun deix meih nyei yie nor. Tov meih bun deix meih nyei hmeiv yie nor. Dauh m'zing maengh mienh gorngv, Dauh hungh nor, yie gorngv yie tengx ninh tov hnaangx nyanc, mv baac ninh daaux nzuonx daaih gorngv tov yie tov daaih nyei hmeiv aengx bun ninh. Lom bieqc ninh mbuoqc mingh gengh haih siev mv duqv bun gorngv mv fungc aqv. Ndongc haaix zorqv daaih yietc, nanv jienv yietc bu'juonh nyei hmeiv, mv baac siev mv duqv bun dauh hungh, weic zuqc dauh hungh naaic, yie zungv m'zing maengh mienh, ziangh hnoi tov duqv duqv mbuo naaiv hnangv gorngv heuc yie bun ninh. Yie zungv horpc zuqc bun yie oc, horpc zuqc ninh bun yie. Nanv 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 lauh gorngv bungx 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 guangc nzengc, mv deix hmeiv mv oix bun oc. Nanv nanv gorngv maaih nduqc norm hmeiv hnangv yiem buoz. Zorqv cuotv daaih wuov deix bungx guangc nzengc ninh mbuoqc mi'aqv, zengc norm hmeiv, dorh jienv norm hmeiv daaih cunv dauh hungh. Bun dauh hungh, dauh hungh zorqv norm hmeiv mingh liuz, zorqv mingh dangh hnangv liuz, aav dangh aengx haiz dauh hungh aengx bun norm hmeiv aengx bun nzuonx ninh daaih. Ninh hnamv zaaic zoux yie ga'naaiv, meih heuc yie bun norm hmeiv meih. Laaic duqv gorngv yie bun norm hmeiv meih nor, meih ndamv yietc tongv bun yie, mv baac daaux nzuonx meih bun norm hmeiv nzuonx yie hnangv niaa, haiz maaih nduqc norm naaiv hnangv. M'zing maengh mienh mangc mv buatc. Nanv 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 haiz hiev niaa, norm hmeiv hiev niaa. Naaiv daaih hnangv nor seix maah, daaih ngaatc mangc gaax norm hmeiv hnangv nor. Ngaatc, ov, naaiv mv zeiz hmeiv niaa, mv baac ngaatc haiz mau nyei. Mbuo hiuv duqv nyei oc. Ninh maaih nduqc norm hmeiv hnangv, siev mv duqv bun wuov dauh hungh, zorqv nduqc norm hmeiv biouv daaih bun, hmeiv nqanh daaih bun wuov dauh hungh. Wuov dauh hungh dorh norm jiem hnangv nyaanh, jiem oc, mv baac hnangv hmeiv nor daaih bun nzuonx ninh. Ninh hiuv duqv naaic, ov, hungh bun jiem ninh niaa. Feix duqv yie nyau ziangh nyau bun nzengc ninh aqv orqc. Liuz naaiv yie duqv nzengc ziangh nyau jiem aqv orqc. Mv baac ninh aeqv, gaatc gorx, mueic jieqv gorx, ninh maaih mv deix mienh zuov baeqc baeqc bun ninh daaih hnangv. Ninh maaih nyei nyungc-nyungc hmeiv, mienh baeqc baeqc bun daaih, mv baac ninh sienv duqv hungh hnangv nor heuc bun. Naaiv naaic hnangv nor mbuo taux zien buoqc zaangc naaiv benx fongc horc nyei jauv. Mv daan hnangv orqc, yiem mbuo buoqc zaangc ziangh hoc naaic, benx ziangh hoc mbuo zoux cing-nzengc. Weic naaiv mbuo setv mueiz mbuo nyiemc zuiz, mbuo daux gaux, mbuo tov Tin-Hungh, mbuo doqc Singx Nzung Sou 96 zaang da'yietv yiemc mingh taux 13 yiemc. Mv deix mbuo zoux nyei naaiv, ndorm ndorm mbuo buoqc zaangc naaiv maaih Ging-Sou heuc mbuo ei jienv naaiv zoux nyei. Mbuo mv zeiz gorngv daaih zoux naaiv zoux wuov, goiv zoux hnangv zeiz. Ging-Sou heuc mbuo hnangv nor zoux. Yiem wuov gitv lungh ndiev jiu-baang ninh mbuo hnangv nor zoux. Tin-Hungh nyei fuqv bun mbuo maaih qiex baaux nzung. Mbuo gengh zuqc benx qangx bun mbuo baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei mengh. Tin-Hungh nyei fuqv bun mbuo maaih normh, bun mbuo haih muangx doz. Mbuo zuqc zueiz jienv muangx doz, nzieqc nzingx nyei muangx doz, bun mbuo haih muangx daaih bieqc mbuo hnyouv. Tin-Hungh bun mbuo maaih nqorngv-famv nyei haih zipv doz, mbuo zuqc zipv daaih yiem mbuo maengc. Mv daan gorngv baaux nzung gorngv taux Ging-Sou nyei waac, baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei mengh, gorngv taux Tin-Hungh nyei waac, mv baac mbuo, Tin-Hungh nyei fuqv bun mbuo maaih qaqv maaih banh zeic lorz duqv nyaanh daaih. Mbuo fongc horc bun ninh biux mengh gorngv, Yie bangc kaux Ziouv. Ziouv aac, yie mv bangc taux yie qaqv, mv bangc taux yie ganh, yie bangc kaux meih, yie daaih fongc horc bun meih. Yie bun meih ndaangc jiex nyungc-nyungc liuz, bun cing gorngv yie bungx hnyouv meih goux yie. Mv zeiz gorngv, O Ziouv aac, yie bun nzengc nyungc-nyungc liuz, zengc deix yie bun meih. Weic zuqc naaic yie mv nzauh taux, mbuo bun Tin-Hungh zoux da'yietv. Liuz wuov nzunc hnoi wuov deix zengc njiec wuov deix mbuo longc naaic, mbuo bun Tin-Hungh goux jienv mbuo, mbuo nyei maengc hnangv nor. Yie mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, yie mbuo daaih, hnangv yie gorngv nor, nzunc baav mbuo zoux gong naaic hnangv yietc hlaax nyeic duqv nzunc nyaanh nor. Mv baac yie mbuo naaic, yie mbuo nyei maengc naaic, yie mbuo mv zeiz gorngv fiev jauv biauv, fiev jauv douz, jauv ziex nyungc, jauv ziex nyungc ndaangc liuz mangc gaax maaih nyaanh fongc horc, mv zeiz oc. Yie mbuo naaic mv taux ziangh hoc fongc horc, mv baac nyaanh naaic dongh yie mbuo maaih naaic, yie mbuo duqv nyei, yie mbuo fiev ziangx bun Tin-Hungh ndaangc mi'aqv. Liuz wuov deix zengc wuov deix naaic yie mbuo bun diuh nyungc. Liuz bungx hnyouv Tin-Hungh goux jienv mbuo, mbuo faix fim nyei longc dongh mbuo maaih zengc nyei. Zien-zien zaangc Ziouv nyei mienh aah, oix zuqc hiuv, oix zuqc hnamv, oix zuqc ei zien leiz zaangc. Buoqc zaangc nyei mienh aah, mv daan gorngv oix zuqc njien-youh orn-lorqc buoqc zaangc hnangv, mv baac zien zaangc Ziouv nyei mienh oix zuqc hiuv, oix zuqc hnamv, zuqc ei zien leiz zaangc. Mbuo hnangv haaix nor haih bieqc hnyouv oc? Mbuo zaangc, zorqv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, mbuo mv haih zaangc. Naaiv gengh jienv gorngv, mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux Tin-Hungh, mbuo ziouc hnangv wuov nor zaangc ninh. Mbuo haih hiuv weic Ging-Sou nyei waac, Ging-Sou oc, Yesu ninh hnangv nor mbuox Saa^maa^lie Janx-muangz, ninh gorngv, Wuov norm ziangh hoc oix taux, zungv taux aqv. Zien-zien zaangc Ziouv nyei mienh hnangv nor, longc hnyouv, mbuo mienh waac gorngv Singx Lingh, mv baac Ging-Sou waac gorngv longc hnyouv, yaac longc zien leiz zaangc. Weic zuqc Zaangc Diex lorz naaiv nyungc mienh zaangc. Tin-Hungh se Singx Lingh, zaangc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc longc hnyouv yaac longc zien leiz zaangc. Longc hnyouv naaic maaih leiz gorngv, Ging-Sou ninh gorngv, Yesu gorngv jienv jiex diuh lingc, longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, longc nzengc meih nyei banh zeic, longc nzengc meih za'eix hnamv Ziouv Tin-Hungh. Naaic se daaih longc hnyouv hnangv nor oc. Mbuo ziangh dauh ziangh nyungc haaix nyungc jaaix jiex bun Tin-Hungh, liuz wuov zanc mbuo zaangc Tin-Hungh hnangv nor, liuz mbuo ei jienv zien leiz. Mbuo ndongc haaix maaih hnyouv mv baac mbuo mv hiuv duqv zien leiz, mbuo mv haih zaangc. Saa^maa^lie Janx maaih hnyouv nyei, mv hiuv duqv zien leiz. I^saa^laa^en Mienh maaih zien leiz mv baac mv maaih hnyouv, ninh mbuo mv haih zaangc mv horpc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc longc hnyouv ei jienv zien leiz zaangc. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo nyei maengc, mbuo mv haih zien-zien buoqc zaangc dongh mbuo mv hiuv nyei. Haaix dauh sienx dongh ninh mv hiuv nyei fai oc? Mbuo mv haih oc. Weic naaiv sienx Yesu mienh mbuo gengh zuqc hiuv duqv mbuo sienx nyei. Haaix dauh ei dongh ninh mv hnamv nyei fai oc? Mbuo fungc ei dongh mbuo mv hnamv nyei? Mbuo mv ei oc. Mv baac zorqv mbuo hnamv Ziouv nor, mbuo ei jienv ninh nyei lingc zoux. Yesu gorngv, Meih mbuo hnamv yie, mbuo ei jienv nyei lingc. Yiem naaiv jiu-baang njaaux mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, bun mbuo haih zaangc Tin-Hungh. Njaaux mbuo hnamv Tin-Hungh, bun mbuo haih ei jienv ninh nyei lingc zoux. Naaiv naaic hnangv nor, mv maaih ganh nyungc haih yuoqc sienx Yesu mienh ndongc naaiv, bun mbuo hnamv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, hnamv Yesu, mbuo muangx Yesu nyei waac, mbuo zoux cing-nzengc. Mv maaih haaix nyungc lingc yiem naaiv jiu-baang haih hatc mienh, bun mienh mv zoux waaic. Cuotv liuz dongh deix mienh ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh ei Tin-Hungh nyei waac zoux yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic zuqc mv maaih haaix dauh zanc-zanc haih mangc taux ninh, hungh jaa zungv mv haih hatc. Jiu-baang naaic mv maaih haaix dauh haih hatc haaix nyungc, mv maaih haaix dauh zanc-zanc haih mangc, mv maaih haaix dauh mingh taux mienh nyei biauv. Mv baac se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mv gunv mbuo yiem biauv, yiem jauv, yiem gong, yiem haaix ndau baac, mbuo ziangh yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo zaangc Tin-Hungh naaic hnangv nor. Yie zoux naaiv horpc Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Yie zoux naaiv bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc nyei fai? Mbuo hnangv nor zanc-zanc yiem naaiv guinh jienv yiem mbuo nyei hnyouv oc hnangv nor. Ih hnoi mbuo zutv zunv daaih mbuo mangc taux, mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo duqv nzuonx daaih zaangc zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv. Mbuo zueiz jienv naaiv nyei mienh zoqc-zoqc mbuo sienx gorngv Tin-Hungh ken mbuo nzuonx daaih zaangc ninh. Zeix, ninh zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih wuov dauh Ziouv, mbuo zieqv duqv naaic. Mbuo buatc oc, lungh ndiev mienh camv ninh mbuo zaangc zienh. Zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv, zaangc zeix daaih nyei zienh ziex nyungc nyei. Zienh hnangv yie gorngv lorqc, zienh naaic dongh nyungc-nyungc dongh zoux gauh jienv jiex Tin-Hungh yiem ninh mbuo maengc. Hnangv yie gorngv lorqc, maaih ziex nyungc mienh maaih ziex nyungc zienh. Tin-Hungh horpc zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo horpc zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh jauv, mv baac se gorngv mbuo lorz ndaangc ganh nyungc, diuh nyungc gauh jienv jiex hnangv nyungc zeiv oc. Gorngv taux zeiv, yie kungx gorngv taux zeiv hnangv naaic. Se gorngv mbuo haih jangx duqv gorngv mbuo maaih zeiv ndongc haaix camv yiem mbuo nyei maengc nyei. Zeiv naaic hnyouv, zeiv naaic nyaanh. Hungh jaa naaic mbuo buatc taux zinh ndaangc yiem mbuo deic-bung naaic ninh mbuo maaih jiem yiem wuov nyaanh biauv. Ninh dorh zeiv daaih mbuox mienh, se gorngv meih longc jiem dorh deix zeiv daaih tiuv, meih dorh deix tiuv liuz nor, meih dorh jienv jiem nzuonx, meih duqv jiem. Jiem naaic benx zien nyaanh caux nyaanh baeqc oc. Mv baac ninh hungh ninh mbuo guai daaih ninh gorngv, O, yie zoux hungh naaic yie aamx zeiv cuotv daaih mi'aqv, mv longc jiem aqv, aamx ndongc haaix camv baac sueih binc aamx daaih bun mienh, nor dorh naaic zeiv daaih gunv mienh. Hungh jaa waaic zeiv mv maaih jaax-zinh mi'aqv, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Mv baac liemh mienv dorh zeiv daaih nduov mienh. Se gorngv mbuo jangx duqv mbuo maaih mbu'ziex kuaaiv zeiv yiem mbuo nyei maengc, mv baac mbuo liemh yiemc Ging-Sou jangx duqv, naaic mbuo nyei zienh se benx mbuo nyei zeiv, weic zuqc naaic gauh jienv deix mbuo nyei Tin-Hungh. Yie gorngv eix leiz naaic dorh daaih hungh heix nyei bun mbuo mangc. Se gorngv mbuo nyei nyaanh yiem haaix mbuo hiuv duqv nyei, maaih mbu'ziex mbuo hiuv duqv nyei, horpc zuqc hiuv duqv nyei orqc. Mv baac mbuo jangx duqv ndongc naaic longx, mv baac Tin-Hungh nyei waac mbuo zungv mv maaih hnyouv jangx taux. Maaih nyungc mv zuqc orqc, weic zuqc mbuo m'ngorc taux naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei jauv. Maaih deix gorngv, O, yie mv haih doqc, ih zanc mv zuqc doqc, mienh doqc ziangx bun meih zueiz jienv muangx, yietc hnoi muangx yietc zaang aqv duqv nyei. Sortv yietc hnoi muangx yietc zaang orqc, ih hnyangx orqc, yie muangx duqv aav lamh buo toux Ging-Sou. Naaiv hungh hec nyei. Meih bungx jienv muangx naaic hnangv meih bueix njormh muonz zanc meih muangx yietc buonv Ging-Sou duqv nyei. Hnangv loz-hnoi zanc orqc, deix baav meih zoux jienv haaix nyungc orqc, meih bungx jienv muangx, zorqv jienv meih norm kuotv muangx duqv, meih japv jienv miev meih muangx duqv, meih mv zuqc longc cong-mengh orqc, japv miev naaic meih buoz dongz jienv daaih buatc jienv miev meih japv jienv mingh duqv mi'aqv, meih zorqv doz daaih muangx jienv. Meih hnangv nor zoux naaic yietc hnyangx nor meih muangx duqv i buo nzuonx doz. Muangx liuz jangx duqv nzengc fai jangx duqv yaac lorqc. Mv baac se daaih gorngv mbuo zuqc zanc-zanc muangx nor maah. Hnangv mbuo zueiz jienv naaiv orqc, jiex daaih norm buoqc zaangc mienh njaaux taux haaix nyungc mbuo zungv jangx duqv aqv. Hnangv nor mbuo se daaih zuqc nzuonx mingh mangc. Naaic jienv nyei orqc, yiem mbuo nyei maengc naaic. Hnangv yie gorngv nor, mv dungx bun nyaanh zoux mbuo nyei zienh, maiv dungx bun gong zoux mbuo zienh, maiv dungx bun sorngx qaqv jauv zoux mbuo zienh, mv dungx bun zoux haaix nyungc zoux mbuo zienh. Ih jaax orqc, mbuo buatc taux yiem Meiv Guoqv deic-bung hnangv Yu^ndaa nyei deic-bung nor orqc, ninh mbuo maaih ziex nyungc yiem ninh mbuo deic-bung zoux ninh mbuo zienh. Deic-bung ndongc haaix camv, maaih zienh ndongc wuov camv nor, ninh mbuo gorngv aac. Zinh ndaangc ninh mbuo nongc biu buoz diu doz, mv baac ih zanc mbuo mv zuqc hnangv nor. Mbuo Meiv Guoqv deic-bung naaic maaih ziex nyungc mbuo mangc, yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv maaih mienh dorh ninh mbuo fu'jueiv mingh sorngx qaqv orqc, doqc sou sorngx qaqv zoux ziex nyungc nyei, mv baac gorngv mingh hoqc Ging-Sou mv maaih ziangh hoc mingh. Dorh fu'jueiv mingh doqc Ging-Sou mv maaih ziangh hoc. Mbuo deic-bung naaiv mbuo buatc mv maaih mienh lunx mienh camv, mbuo buatc taux hnangv nor orqc. Mienh lunx mienh leih go Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei zienh naaic sorngx qaqv nyei jauv, zienh naaic nyaanh nyei jauv, zienh naaic mengh dauh jauv, mbuo buatc taux hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo mv maaih ziangh hoc daaih buoqc zaangc lorqc. Ninh mbuo mv oix daaih buoqc zaangc yietc norm buoqc zaangc yietc nzunc i nzunc. Mv baac ninh mbuo maaih ziangh hoc zoux nyungc-nyungc. Yie maaih dauh doic nor, ninh dorh ninh fu'jueiv yiem naaiv orqc, dorh ninh doic mingh, ninh fu'jueiv a'hnoi dorh mingh wuov jiex Reno ndiqv mbaan, dorh mingh Sacramento maaih i dauh orqc, maaih dauh dorh mingh wuov, dauh dorh wuov, ninh auv hnangv nor dorh. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, youh ndongc naaiv jaaix mbuo hnangv nor mingh saau guangc naaic. Mv baac ninh mbuo fu'jueiv hnangv nor mingh zoux. Naaiv mv zeiz gorngv yietc nzunc orqc, norm-norm buoqc zaangc ninh mbuo hnangv nor mingh zoux orqc, mingh ndiqv hnangv nor. Liuz muonz-muonz mingh ndiqv yiem naaiv fatv nyei laangz naaic hnangv nor. Jangx jienv, Ging-Sou yiem Singx Nzung Sou njaaux mbuo gorngv hnangv nor buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv baac mbuo buatc Ging-Sou mengh nyei heuc mbuo ninh gorngv, yiem Singx Nzung Sou 100 zaang gorngv, Baamh mienh aah! Njien-youh ceng Ziouv maah! Fu-sux Ziouv oix zuqc a'hneiv nyei, daaih taux ninh nza'hmien oix zuqc baaux nzung ceng ninh. Zoux haaix nyungc mbuo baaux nzung ceng orqc? Mbuo daaih taux naaiv mbuo maaih nzuih nyei mienh orqc, haih mv haih mv baac mbuo zuqc nyapv. Yie mbuo baaux ndongc naaiv mbui nor, mbuo nyapv gan jienv mingh. Weic zuqc dieh norm dorngx ninh mbuo muangx, se gorngv mbuo mv haih nyapv, nzuonx mingh bungx 100 nzuonx. Mbuo nzuonx mingh bungx naaiv nzung 100 nzuonx ninh mbuo haih aqv orqc. Mv baac zorqv nzuonx mingh mbuo yietc dangh aqv mv muangx. Yiem naaiv yie mbuo baaux nyei mbuo mv nyapv. Ging-Sou ninh mbuo gorngv jienv mengh nyei orqc, buoqc zaangc naaiv hnangv naaiv gorngv, Baamh mienh aah! Njien-youh nyei ceng Ziouv, fu-sux Ziouv oix zuqc a'hneiv nyei, daaih taux ninh nyei nza'hmien oix zuqc baaux nzung ceng ninh. Naaiv mbuo zoux nyei gong maaih deix gorngv, Yie mv haih baaux nzung sienx Yesu orqc. Se gorngv hnangv nor meih bieqc hnyouv dorngc, meih maaih qiex waac meih haih gorngv nyei, haaix nyungc nzung nyei qiex meih haih zoux nyei, mv baac ceng Tin-Hungh nzung qiex meih mv haih zoux. Naaiv hnangv naaiv zeix jauv weic zuqc meih nyei hnamv naaic mv zeiz Tin-Hungh orqc. Naaiv mv zeiz yie gorngv, naaiv Tin-Hungh nyei waac gorngv oc. Sortv ga'hlen meih gengh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh nor, nzung naaic meih baaux 100 nzuonx nor meih haih oc. Meih mv mangc mv baac meih muangx muangx. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mv gorngv hnangv nor haih lorqc. Yie buatc maaih dauh gorx yiem ganh norm deic-bung, m'zing maengh nyei mienh. Yie ganh mangc jienv yie zungv nangc haih baaux oc. Yie ganh fiev nyei nzung, yie mv mangc yie zungv haih baaux. Ninh m'zing maengh nyei oc. Ninh mv mangc mv buatc, haih baaux duqv ziex diuh cuotv daaih. Yie mangc YouTube buatc ninh hnangv nor zoux oc. Sorng meih maaih hnyouv naaic, meih haih jangx duqv nyei. Meih muangx 100 nzuonx nor, meih jangx duqv deix aqv. Mv baac zorqv meih yietc nzuonx ninh mv jangx oc. Ging-Sou heuc meih daaih taux Ziouv nza'hmien oix zuqc baaux nzung ceng ninh, buoqc zaangc jiez gorn yiem ganh nyei gorqv-zeic maengc. Yiem biauv muangx nzung maah oc. Ih hnoi mbuo baaux siang-nzung naaiv oc, nzuonx mingh bungx 10 nzuonx muangx. Ninh naaiv dieh norm buoqc zaangc yie mbuo aengx baaux nzunc nor mbuo haih aqv oc. Mv baac zorqv mbuo mv muangx nor, nzuonx mingh mbuo mv haih. Yie mbuo mangc deix hiuv nyei oc, haaix dauh nor gengh mv maaih hnyouv hoqc deix naaic. Weic zuqc hnyouv oc, mbuo zungv mv maaih hnyouv oix muangx nzuih. Naaiv yie gorngv naaiv maaih deix gorngv yie mv haih baaux, daaih aapv yie baaux oc. Hnangv nor mbuo haih gorngv waac ni oc, baaux nzung naaic gorngv waac, mbuo gengh zuqc maaih hnyouv. Yie hiuv duqv gorngv maaih deix mienh gorngv, o, mbuo zueiz jienv daaih hnangv zinh ndaangc zaangc zienh nor, mbuo mv zuqc ko lo lorqc, mienh zoux mbuo zoux mienh nyei, mbuo mv zuqc zoux nyungc. Naaiv mv zeiz zaangc Ziouv nyei mienh oc. Zaangc Ziouv mienh, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, mbuo zaangc Ziouv mienh zuqc mingh taux ninh nza'hmien baaux nzung ceng ninh. Mbuo mangc gaax dieh norm guoqv oc, ninh mbuo haaix dauh mv haih mv baac ziangh guanh baaux daaih njunh njunh nyei mbui. Mbuo Iu-Mienh nyei fingx oc, mbuo zuqc gengh zaangc Ziouv, weic zuqc zinh ndaangc mbuo zaangc zienh naaic maaih nduqc dauh sipv mienv mienh ko lo hnangv. Wuov deix zueiz jienv mv ko lo sekv-sekv nyei, mienh mingh zoux mienv wuov deix ziangh norm biauv blorqv bieqc blorqv cuotv, ih zanc maaih mienh nzuonx daaih gorngv ninh mbuo zoux leiz-baaix hnangv nor oc. Maaih dauh gorngv, yie jiex gorngv wuov ndiev bungx blorqv nyei mingh mingh daaih daaih nyei. Mv zeiz nzieqc nzingx nyei Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo jangx duqv yiem wuov gitv lungh ndiev oc, domh sai mienh bieqc cing-nzengc nyei dorngx naaic ndoh jienv hlang ninh ga'sie. Weic zuqc dangh ninh mingh zoux mv horpc ninh daic mingh nor, maiv dauh bieqc mingh baeng ninh cuotv, zuqc longc hlang baeng ninh cuotv. Yiem wuov ndiev mienh mbuo hnamv daaih nor gamh nziex gorngv jiex naaiv jiex wuov, mingh naaiv mingh wuov nyei, mbuo hnamv daaih. Buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh mbuo hnamv daaih hnangv nor nyei fai? Ninh mbuo mv buatc taux cing-nzengc nyei Tin-Hungh, ninh mbuo se mv buoqc zaangc hnangv nor. Sorng mbuo buatc taux cing-nzengc Tin-Hungh, mbuo buoqc zaangc hnangv nor, mbuo buatc oc. Ninh mbuo zungv gamh nziex gorngv maiv doic faaux mbong, jangx duqv saah? Mose aac, meih ganh faaux mbong duqv, Tin-Hungh bun lingc meih, yie mbuo maiv doic faaux. Taux naaiv mbong ga'ndiev hnangv faaux naaiv nzauh jienv yie mbuo haih daic. Ninh mbuo ndongc naaiv gamh nziex, ninh mbuo zaangc wuov dauh cing-nzengc Tin-Hungh, mbuo zaangc daaih fih hnangv daaih dongh dauh cing-nzengc Tin-Hungh. Mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh naaic, jiez gorn yiem mbuo nyei maengc hnangv nor zieqv duqv Tin-Hungh. Mbuo buatc taux mv daan gorngv a'hneiv, daaih buoqc zaangc Ziouv nyei mienh oix zuqc a'hneiv nyei hnyouv, njien-youh nyei hnyouv, oix zuqc maaih ceng nyei hnyouv, oix zuqc maaih laengz zingh nyei hnyouv, oix zuqc maaih mbuoqc Ziouv nyei hnyouv, oix zuqc maaih fongc horc nyei hnyouv. Se gorngv longc hnyouv oc, se gorngv longc hnyouv nor maah, a'jang saauv bun mbuo muangx wuov oc. Oix zuqc maaih njien-youh nyei hnyouv, oix zuqc maaih ceng Ziouv nyei hnyouv, oix zuqc maaih laengz zingh nyei hnyouv, oix zuqc maaih mbuoqc Ziouv nyei hnyouv, oix zuqc maaih fongc horc nyei hnyouv. Se gorngv longc nzengc hnyouv ceng Ziouv. Naaiv mbuo yietc seix mienh oc, mbuo hoqc, yietc seix mienh hoqc zaangc Ziouv, hoqc mv toux dangh. Zaangc Tin-Hungh nyei mienh hnangv yie gorngv nor, oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, hiuv duqv buoqc zaangc nyei mouz deic nyei eix leiz. Yiem Laauc Yaangh Sou da'feix zaang mbuo sienx Yesu mienh mouz laanh mienh horpc zuqc doqc nyei. Laauc Yaangh Sou da'feix zaang da'juov yiemc taux 11 yiemc mbuo buatc taux buoqc zaangc yiem tin-dorngh hnangv nor buoqc zaangc. Bun mbuo buatc fangx gorngv nqaengc jiex, nqaengc jiex nyei fangx buoqc zaangc naaic yiem tin-dorngh hnangv nor. Yie mbuo nyei Ziouv aac, ninh mbuo ziangh hnoi ziangh muonz gueic jienv ninh gorngv, Yie mbuo nyei Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh aac, meih puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih, puix duqv zipv lingc, weic zuqc meih zeix maanc muotc daaih, maanc muotc ei meih nyei za'eix zeix cuotv daaih yaac duqv ziangh jienv. Naaiv yiem tin-dorngh oc, ninh mbuo hnangv nor gorngv, zien-zien zaangc Tin-Hungh, longc hnyouv ei zien leiz zaangc. Mbuo mv hiuv duqv mv haih zaangc, longc zien leiz buoqc zaangc, se mbuoqc ei Ging-Sou. Mbuo mbuoqc ei Ging-Sou nyei mienh oc, mbuo maaih hnyouv buangv orn-lorqc ceng Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mienh, hnangv gorngv nor, mbuo yiem naaiv nyei mienh, mbuo duqv sienx Tin-Hungh. Sienx liuz Tin-Hungh oix zuqc njien-youh a'hneiv nyei zaangc Tin-Hungh. Buoqc zaangc Tin-Hungh naaic yietc nyungc gong mbuo zuqc zanc-zanc zoux yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo hnoi-hnoi zaangc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, mbuo gapv zunv daaih nor mbuo yaac zaangc. Hnangv gorngv nor, yietc hnoi naaic mbuo maaih ziangh hoc fih hnangv nzengc. Ziangh hoc ndaauv naaic mbuo mv maaih fih hnangv lorqc. Yiem naaiv mingh mbuo nyei maengc nyei ziangh hoc naaic mv fih hnangv. Mv baac hnoi-hnoi mbuo maaih fih hnangv nyei. Mbuo jiez sin daaih da'yietv jiex nyungc mbuo zoux haaix nyungc? Mbuo mbueix njormh ndaangc mbuo zoux haaix nyungc? Mbuo duqv hitv dangh kuonx loz-hnoi zanc mbuo zoux haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic? Mbuo nyei Ging-Sou naaic ih zanc mbuo mv zuqc bouh jienv buonv sou mingh haaix ndau oc. Meih dorh meih jaa-sic, meih nyei phone, maaih Ging-Sou buangv nzengc gu'nyuoz. Ging-Sou doqc ziex ziepc nyungc waac. Ging-Sou naaic yiem naaic gu'nyuoz naaic meih haaix joux waac meih mv hiuv duqv meih zatv daaih ninh porv mengh nzengc bun meih mangc. Meih gengh oix hoqc Tin-Hungh waac, meih maaih naaiv deix jaa-sic. Jangx jienv oc, mbuo zuqc longc zien leiz buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv daan hnangv, mbuo ganh nyei gorqv-zeqc maengc mv buoqc zaangc Tin-Hungh, gapv zunv nyei ziangh hoc mbuo mv haih buoqc zaangc. Mbuo haih zaangc Ziouv yiem zaangc zienh nyei lungh ndiev. Lungh ndiev ninh mbuo zaangc ziex nyungc zienh. Maaih mienh zaangc gong nyei zienh, zaangc nyaanh nyei zienh, zaangc ziex nyungc zienh zeix daaih ga'naaiv. Haaix nyungc gauh jienv bun ninh mbuo naaic benx ninh mbuo zienh mi'aqv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh jangx jienv lorqc, mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Maaih leiz gorngv bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc, mv dungx bun diuh nyungc. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, nyei ziangh hoc nangv jienv njiec oc, yie hiuv duqv naaic nyei. Yiem naaiv baamh gen nangv jienv njiec weic zuqc zinh ndaangc naaic, 40 lengh hnyangx naaic yie mv maaih haaix dorngx mun jiex. Mv baac mv caamx nor, wuov ndau cuotv nyungc, wuov ndau cuotv nyungc, wuov ndau cuotv nyungc. Nyei ziangh hoc nangv jienv njiec. Mbuo haaix taux yie douc yie doz, yie hiuv duqv gorngv oc, yie gorngv ih hnoi benx nqa'haav laai nzunc yie gorngv nyungc mbuox mbuo. Yie hnangv nor hnamv taux ih hnoi nqa'haav laai nzunc oix bun mbuo zaangc Tin-Hungh. Weic zuqc se gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo hoqc zaangc Tin-Hungh nor, yiem tin-dorngh mbuo yaac haih zaangc Tin-Hungh, weic zuqc yiem tin-dorngh mbuo yaac zaangc Tin-Hungh, mbuo yaac buoqc zaangc Tin-Hungh. Bun mbuo njien-youh nyei zaangc, weic ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih weic ninh hnamv mbuo. Mv maaih haaix nyungc ndongc naaic oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo haih zaangc ninh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo gengh laengz zingh meih nyei en-zingh. Zuiz-mienh, zeix daaih nyei mienh, duqv Ziouv zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, duqv Ziouv hnamv yie mbuo, duqv Ziouv korv-lienh yie mbuo, weic zuqc yie mbuo maaih Ziouv nyei fangx zeiv. Meih bun jaaix jiex meih nyei Dorn, Yesu Giduc, daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo nyei zuiz, bun ninh zuqc daic bun yie mbuo duqv ziangh, bun yie mbuo haih ziangh weic meih, Zaangc Diex. Bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh duqv Ziouv ken nzuonx daaih, duqv Ziouv ginv nyei mienh, duqv Ziouv zuoqc nzuonx nyei mienh, bun yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh. Bun yie mbuo zanc-zanc weic zuqc hnangv dauh sieqv dorn nor, ninh duqv zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh longx gorx mingh taux Ziouv nza'hmien daaih. Mv daan gorngv nyiemv wuom-mueic liouc njiec taux Ziouv nyei zaux, zorqv ndaang jiex nyei ga'naaiv daaih nzaatv Ziouv nyei zaux, mv baac zorqv ninh biei daaih tengx sortv Ziouv nyei zaux. Bun yie mbuo zoux Ziouv nyei bou, zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh, hiuv duqv gorngv Ziouv meih gengh zeix yie mbuo daaih, mv baac meih corc zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Yie mbuo zoux zuiz leih go meih ndongc naaiv, mv baac meih corc mv guangc yie mbuo, bun ziangh hoc dongh zueiz jienv deix mienh. Mv baac se gorngv yie mbuo hnyouv gengh ngaengc jienv mingh, zanc-zanc baamz zuiz hnangv. Maaih ziex norm doic naaiv Ging-Sou, Ziouv sueih ninh mbuo baamz zuiz, sueih ninh mbuo zoux ei jienv ninh mbuo za'eix. Zaangc Diex, mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, yaac maaih ziex dauh mienh zueiz jienv naaiv, Zaangc Diex, ninh mbuo sienx Ziouv daaih lauh. Maaih deix ninh mbuo sienx daaih lauh mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv zaangc Ziouv se haaix nor zaangc, ninh mbuo daaih zunc meih. O Ziouv aac, tov meih guangc yie mbuo zuiz. Maaih camv nyei yie mbuo daux gaux ziangh hoc yie mbuo zunc meih weic zuqc yie mbuo oix mienh a'hneiv yie mbuo. Yie mbuo gorngv bun mienh muangx, zunc Ziouv zoux naaiv, zunc Ziouv zoux wuov nyei. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo zieqv duqv gorngv yie mbuo zuiz-mienh. Haaix nyungc cuotv daaih ei jienv Ziouv za'eix, ei Ziouv nyei waac hnangv. Mv maaih haaix nyungc yie mbuo zoux nyei haih zic duqv Ziouv tengx yie mbuo. Kungx Ziouv ganh korv-lienh yie mbuo. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv nyei en bun dongh zueiz jienv naaiv nyei mienh haiz naaiv deix doz. Tov Ziouv dorh Ziouv nyei waac njiec taux ninh mbuo hnyouv daaih, bun ninh mbuo ganh kauv dorh Ziouv nyei waac daaih kauv, dorh Ziouv waac daaih zaah mangc gaax, ninh mbuo gengh zien-zien zaangc Ziouv nyei fai yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo gengh maaih haaix nyungc zienh nqaeqv jienv bun Ziouv zoux da'yietv yiem ninh mbuo nyei maengc. Mangc gaax ninh mbuo maaih haaix nyungc zienh yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih zorqv nqoi, zorqv guangc, bun Ziouv haih zoux da'yietv zueiz jienv ninh mbuo nyei hnyouv, zueiz jienv ninh mbuo nyei nqorngv-famv, zueiz jienv ninh mbuo hnamv nyei dorngx, zueiz jienv ninh mbuo jienv nyei dorngx, zueiz jienv ninh mbuo jaaix nyei dorngx, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv. Yie mbuo maaih qiex maaih qangx maaih maengc yiem naaiv gengh longx haic, bun yie mbuo aengx gapv zunv daaih buoqc zaangc nzunc meih. Yie ganh nyei maengc yie gengh laengz zingh haic Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex, bun yie haih souv jienv Ziouv nyei naamh nyouz nza'hmien aengx doqc Ziouv nyei waac, weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Ziouv aac, yie ganh zuiz-mienh. Zaangc Diex, se gorngv maaih haaix nyungc zienh yiem nyei hnyouv haih dangv jienv mv bun meih zoux da'yietv, tov meih koi nqoi nyei hnyouv gaengh bun yie zieqv duqv hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv nor, tov Ziouv zaah mangc yie yaac hiuv duqv yie. Mangc gaax maaih haaix nyungc yiem nyei hnyouv haih nqaeqv jienv bun meih mv zeiz zoux Ziouv yiem nyei maengc, bun yie haih tutv njiec yiem Ziouv nza'hmien, haih tutv njiec yiem wuov ziepc nzaangc jaax oc, Zaangc Diex. Yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, maaih ziex dauh jiu-baang mienh ninh mbuo mv duqv daaih taux naaiv. Maaih deix gengh weic ninh mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc, naanc zingh, maaih deix weic baengc, maaih deix maaih ziex nyungc, maaih deix corc bueix jienv ndie-sai biauv. Zaangc Diex, yie mbuo mv haih zoux haaix nyungc, mv baac hiuv duqv gorngv Ziouv, meih zoux ndie-sai ndie-sai, meih haih longc ndie-sai tengx zorc. Maaih deix, Zaangc Diex, tov Ziouv zorc ninh mbuo sin, maaih deix yaac tov Ziouv tengx ninh mbuo zorc ninh mbuo nyei hnyouv, zorc ninh mbuo lingh wuonh. Zaangc Diex, maaih camv nyei deix baav yie mbuo sin longx nyei, mv baac yie mbuo maaih ziex nyungc guaax yie mbuo hnyouv nyei, bun yie mbuo maaih guaax hnyouv nyei jauv, bun yie mbuo tutv njiec yiem Ziouv nza'hmien oc, Zaangc Diex, bun yie mbuo bungx hnyouv Ziouv, hiuv duqv gorngv Ziouv nyungc-nyungc Ziouv meih gunv jienv nyei, yie mbuo mv zuqc nzauh taux, nzauh yaac mv haih tipv duqv yietc diemv yie mbuo nyei maengc. Weic naaiv bun yie mbuo gengh bungx hnyouv Ziouv. Yaac laengz zingh maaih ziex dauh ninh mbuo mv longx nyei, mingh mingh daaih daaih Ziouv aengx ken ninh mbuo nzuonx naaiv daaih buoqc zaangc, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv, buatc Ziouv zoux nyei gong gengh mbuoqc horngh nyei yiem ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, bun yie mbuo jorm hnyouv yiem Ziouv, dongh yie mbuo maaih zengc nyei ziangh hoc, bun yie mbuo gengh buoqc zaangc Ziouv weic zuqc yie mbuo nyei ziangh nyei maengc caux nzuonx seix se nqaeqv yietc diemv qiex hnangv. Weic naaiv yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo haih tauv. Mv diemv qiex yie mbuo nzunc tauv naaic, yie mbuo jangx taux Ziouv zeix yie mbuo daaih longc nie, mv baac biomv meih nyei qiex bun yie mbuo daaih, bun yie mbuo maaih lingh wuonh, bun yie mbuo maaih qiex daaih haih tauv. Yie mbuo nzunc nzunc tauv nyei qiex, diemv diemv qiex, bun yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en zingh weic zuqc mv diemv qiex naaiv yiem Ziouv bun daaih. Se gorngv Ziouv zorqv nzuonx, yie mbuo daaih nzuonx seix mi'aqv. Laengz zingh Ziouv oc. Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.